Point Reyes. Kemuni kece sara na sema tiko mai Sacramento. Talatala qase Save kei na matavuvale mai Sacramento. Tala, na italatala Naleba kei Radini Mere, talatala qase Inoke kei Radini, na dau bula vinaka tinai va. Kemuni kece sara na sema tiko mai Merika, au sega ni cavuta beka na yacamuni ena mataka ni siga daidai. Kei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti na Savara, talatala qase Polosi, talatala qase na Savara kei Radini Taru. Kemudou kece na gone dou vakarorogo tiko mai Rakiraki, kila ni sa daumaka cake tiko mai na bula, me na kau ni bula vakavinaka, me rawa ni tomani na veiqaravi. Kemudou na talatala qase Mala, kei kemudou kece sara, vinaka vakalevu na veiqaravi. Kemudou mai na Western, kei na vakayacori rawa na laivi talatala vei na italatala qase mai Malolo. Vei kemudou mai Malolo, tou na qai sota ni oti niu lesu tiko mai Niusiladi na vula o Me. Vei kemudou na mai Europe, talatala qase Tomo, qai qiriti au mai na siga Moniti ni mataka, meu rawa ni tukuna yani na gauna me tou Zoom kina, kei kemuni kece sara na italatala qase, na italatala, dau ni veiqaravi mai Europe. Na lako tiko na noda vakavakarau na siga ni mate, na siga ni curu vakatui vei ira na gone, siga ni tucake tale, qo na siga bibi vua na Kalou mai lomalagi, me da dau cakacakataka kina na noda bula, noda bula ni vakavolekataki keda ki vua na Kalou. Rua tiko na lesoni na taura na mataka nikua. Dua na ka sa sagai tiko nikua me valuti na dravudravua. Na dravudravua e dua na yalo, the spirit of poverty. Na yalo oqo ka e sega ni o raica, ena qai o rai ni o vakila ga ni sa manifest mai. Sa sega ni saumi rawa na bili, sa sega tale ga ni qai da vakila na bula vakailavo na loma ni matavuvale. Sa vesu na motoka, vesu na vale, vesu e levu na ka ko eda sauma tu vakavo, ka da dinautaka. Vanua oya dau qai manifest mai kina. Sega ni saumi rawa na nodra icurucuru na gone ena vuli na university, cava koso tiko na nodra vuli. Qoka na vanua e basika kina na yalo oqo, the spirit of poverty. Io, na yalo oqo ka e sega ni rawa ni o lotu me rawa ni valuta, se o veiliutaki vakamatanitu vakavanua. E tiko tale ga e dua na pawa me rau sota vata. Tukuna tiko na iVakarua 8, na iVakarua wase 8 tikina e 18. Au na cavuta na kena vavalagi baleta e vukea vakavinaka na ivalu oqo. Tukuna vaqo ka na iVola Tabu vavalagi, "You shall remember the Lord your God, it is he who gives you power to make wealth." Na gauna ni tukuni tiko, "Remember the Lord your God," e sega ni ka mo, "Oh, na Kalou o Jisu, se o Jiova, se na Kalou na Yalo Tabu." No. E dua na bula ni veiwekani. Your personal relationship with God. Na gauna o nanumi koya kina, o koya qai release-taka vei koya e dua na power me qai valuta the spirit of poverty, rawa kina ni qai o vutuniyau. Na dravudravua e tu qo, dua mada ga na minisita ni matanitu sa oti. Vakasamataka, eratou isau na matanitu sa oti, 200 na udolu, dua na yabaki, dua na minisita. Ia o koya qai kaya o koya, sega sara niu sotava rawa kina na noqu commitment taucoko. Baleta na cava? E tiko the spirit of poverty. Koya e bibi meu tukuna vei kemuni nikua, na matalotu cava o lewena, matai, mo lotu vakavinaka. Kakua ni mai vakalusi gauna ena loma ni lotu. Mo mai lotu tu ga me rawa, ka vakayaco lomamu tu ga. Baleta ena sega ni release-taka vei iko na Kalou na power me o valuta kina na dravudravua. Levu na italatala, levu era tamata lotu balavu, na veimatalotu vaKarisito era struggle tiko nikua, baleta ni sega na power oqo. Koya sa rui bibi kina, ni o sa lako mai vua na Kalou, na qai taura vei keda na lesoni nikua. Ni o sa lako mai vua na Kalou, mo Mo vakalou sara ga na nomu bula. Sega tale ni qai vaka-Wesele se vaka-All Nations, no. Me vakalou na nomu bula. Na gauna ya ena qai release-taki kina vei iko na power. Ni o na raica na nodra lako mai na tamata kece ni Kalou, wilika na Veiyalayalati Makawa. O ira kece na tamata ni Kalou era tamata vutuniyau duadua na vanua era tu kina. Baleta ni ra yadrava na nodra veiwekani vata kei na Turaga, ka ra vakaio me ra cakava sara ga na ka e vosa kina na Kalou. Au na taura kina vakalailai vei keda na lesoni me rawa kina ni o vutuniyau. Vakalougatataka. E vinaka na vutuniyau, e sega ni dua e cata. Baleta tukuna tiko o Solomoni, na ilavo na ivakarawarawa ni ka. Money answers everything. Koya e vinaka kina me da dau tamata vutuniyau. E sega ni dua e cata na vutuniyau. E? Dua ya na italatala sa soli vua e dua na ilavo ni volitaki marijuana. Qai tukuna yani o koya, solia vua, kemuni, ni vosoti qori na ilavo ca, na ilavo ni marijuana. Qai kaya o koya, sega, e ca ga na marijuana, sega ni ca na ilavo. Ena via vutuniyau. Eda vinakata kece me da na vutuniyau. Ia, e bibi, io. Ni o lako mai na loma ni bai ni Kalou, qo ga na loma ni bai o na vakavutuniyautaki kina. Loma ni bai ga ni Kalou. Baleta o koya tiko vua na pawa me valuta na dravudravua. Ni gauna sa sega kina na pawa oqo, levu na ka o vakacakava, sa lai levu tale ga na ka o na beitaka. Beitaki ira na dauvakatevoro, sa na beitaki ira tale ga na tevoro. Sega, ira na tevoro e sega ni dua na pawa e tiko vei ira. Na pawa e tiko vua na Kalou. Ke o rogoca tiko noqu vunau tiko mai Lovoni, ena siga nanoa, o Setani na pawa mada ga e tiko vei koya e solia na Kalou. Qai limataki koya. Koya se koya na kauwaitaka vakalevu na tevoro se o Setani, baleta o ira limataki tiko na nodra pawa. Mo lako ga to the source of power. Koya me release-taka mai vei iko na pawa, me rawa kina ni o vutuniyau. Au na taura mada ga vei keda nikua na, qoka na loma ni bai ni matanitu ni Kalou. Me vaka ga na matanitu ni tamata. Tiko na Ministry of Health, na Ministry of Finance, Ministry of Agriculture. Ena loma ni bai tale ga ni Kalou ya. Na Ministry of Health, lako kina na healing power. Ena loma ni bai ni Kalou. Tabaki ira na tauvimate era na bula. Tiko tale ga. Ia na Ministry of Finance, ni o vinakata mo vutuniyau ena loma ni bai ni Kalou, rua ga na kena iwasewase, the tithe and offerings. Ya ga, sega tale ni dua na ka. Ni o calati rau ya, iko sa na dravudravua tu ga. Dravudravua. Levu era vesu na nodra vale, ni sa lai vo ga e vica ga na udolu, e sa saumi oti. Na gauna era lai saga kina me caka na veilewai, sega ni rawa baleta e qaqa koya e vesuka na vale ya, ni tiko na veiyalayalati. Koya era sa vakaloloma. Levu ga vei keda na kai Viti ya. Vesu na vale, vesu na motoka. Levu na qiri era lako mai vei talatala. Ni masulaki keitou mai na, a tukuni vei keitou me keitou sauma na ilavo, kevaka sega, sa na keitou vagalala na vale qo, sa na mortgage-taki. Vakaloloma tu kina. Io. Na vola, na iVola Tabu na, mai na iVakatekivu, na Vakatakila, e dua na ivola e tiko ena veimama, me wasei rau na iVakatakila, na iVakatekivu kei na Veiyalayalati Vou kei na Veiyalayalati Makawa. Ya na vola i Malakai. Ni o kila vinaka na vola i Malakai, qo e dua na vuravura totoka vei iko. Koya au dau vakatoka tiko me wavu. Mo takoso mai na Veiyalayalati Makawa ki na Veiyalayalati Vou, ki na bula tawamudu. Vola vakavinaka o Malakai. Koya vola o koya, ni da veitalanoa na rerevaki Jiova, e vakarorogo tiko na Kalou ka rogoca. Vola e dua na ivola ni veivakananumi e matana, qai vakananuma tiko na yacamu. Ia au dau ka bibi vei au ni dua me keirau veitalanoa. Baleta au kila ni na vakarorogo tiko na Kalou. Au dau cavuta e levu na ka, ke tauvimate mada ga nikua o Nau, lako tiko mai Lovoni, au tukuna vei koya, Nau, o na bula vinaka, o na bula balavu. Baleta e vakarorogo tiko na Kalou, rogoca o koya na veitalanoa ya. Tukuna tale tiko ga na vola i Malakai, na siga ni nona lesu mai o Jisu, o cei mada na yatedei ena siga ni nona lesu mai? Ena vaka na nona bukawaqa na dausavo koula, ena vaka na nona sovu na dausavo isulu. Tukuna tale tiko ga na ivola i Malakai ni dua na butako vakaitamera e yaco. Sega ni butakoci o Setani, se butakoci na minisita, se butakoci na president. A butakoci sara ga na Kalou. Kalou sara ga e vola ni dua na butako vakaitamera. Ia ni o taura na ikatini, na tithe. Ni raici au kece mai, o iko a sucu luva wale mai. Na ka kece o mai taukena, a soli kece vei iko. Wili kina nomu cakacaka, nomu koroi, nomu cecere, nomu kilai, soli kece ya. Dua na gauna na kau tani tale mai vei iko, o na lesu luvawale tale. Na ka kece e solia vei iko na Kalou, me mai vakacerecerei kina o koya. Tukuna tiko na Kolosa 1:16, na ka kece e taka mai vua me baleti koya. Everything comes through him and for him. Va na veika kece o vakalougatataki kina, kua ni guilecavi koya. Baleta o koya ga a release-taka tiko mai ya. Na tevoro na qai dau saga, kua, baleta me kakua ni o sarava na Kalou. Au caka vuli tiko mai Kadavu, au tukuna tiko vei ira noqu vuli mai Malaysia, e rua ga na tamata, rau tamata vakarere, rau tamata sega ni dau soli katini. Dua ga keimami na italatala, kena ikarua ira na vuniwai. Au sega ni kila ni ra bini sara tu ga i kea na vuniwai. Tiko ga sa lako mai dua na vuniwai, keirau sa start sara ga nikua. Tekivu sara ga me lako na ikatini. Io. Qai da yalo qiqo, baleta ni da nanuma ni da na dravudravua. Sega. Na vosa ni ivola i Malakai, tukuna sara ga na Kalou, test me on this. Ena Veiyalayalati Makawa na vunau e 10 e tabu ni o vakatovolei Jiova na nomu Kalou. Ia e dua wale ga na ka e tukuna na Kalou mo test-taki koya kina, na ilavo, baleta tiko vua na power. Na ilavo a volitaki kina o Jisu. Ena kaukauwa ni ilavo ya, o Jutasa. Na ilavo rau mate kina o Lasarusa, o Ananiasa kei Safaira. Na kaukauwa ni ilavo. Koya ni da sa lako mai na loma ni bai ni Kalou, ena dau saga tiko na tevoro me na kakua ni da vakaio ena vosa ni Kalou. Sa vinaka. E rua tiko na lesoni qo, au na taura ga vakalekaleka, baleta au sa kaya na bogi, au na mai taura ni mataka dua na lesoni me rawa ni o lako tani mai na dravudravua. Au sega ni saumi na isoqosoqo lotu qo, ia au sega ni tamata dravudravua. Sega tale ga niu saumi na matanitu, ia au saumi vakadodonu sara tu ga mai vua na Kalou. Tamani sau. Baleta na cava? Qo ga na ivurevure ni neitou bula. Sa ratou qai ka lalai na gone meu solia nodratou spending. Au kaya, dou musuka nomudou ikatini. Baleta dou teivaka na sore ni kau ni nomudou vuli, nomudou curucuru. Ka rui ka bibi, sa vinaka. Tou taura mada vakalailai na tithe. E 17, 17 powerful facts you should remember about tithing. Niu tukuna facts, that's, ena dina. 17 na dina mo na kila me baleta na vosa oqo na tithe. Dau vakatokai tiko, tithing is the golden door to your financial favor. It's a golden door to your financial favor. Na vanua me favor-taki iko kina vakailavo na Kalou. Vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. E? Qo na ka e rawa ni favor-taki iko kina na Turaga. Vaka au sa kaya oti tiko, tithing is the golden door to financial favor from God. Matai, na 17 qo, tithing is a biblical practice of returning 10% of your income back to God after you have earned it. Na ka ga solia vei iko na Kalou, qai mo solia lesu tale vua. A solia ga o koya. Na ka, ni raici au mai, ni raici au mai. Na ka e vinakata kina na Kalou na ikatini, o koya sega ni vinakata na ilavo. Baleta o koya mada ga solia vei iko. Na vuravura oqo, Same 24, nei Jiova vuravura kei na veika kece e sinai kina. Kaya o koya na vola i Akeai, noqu na siliva, noqu na koula. Na cava qai gadreva kina o koya dua nomu $10 lailai? Na nomu ikatini. Ni 100 na dola kemu isau, me taura na $10. Na cava na betena vua na Kalou ni nona na siliva, na nona koula? Na ka e vinakata kina o koya na ikatini, me rawa ni winitaka na yalomu. Baleta na iVola Tabu e tukuna ni na tiko ga na yalomu na vanua e tiko kina na nomu iyau. A na ka e gadreva kina na Kalou. Koya e vinakata na yalomu. Sega ni vinakata na nomu ilavo. Me na testaki iko kina. Na cava, me sa dau levu cake na ilavo eda taura. Rawa ni o tithe toka mai na 10 cents ni soli vei iko e 1 na dola. Se o tithe sara na 1 dollar ni sa dua na 10 na dola. Se o sa lai tithe sara na 10 dollars ni sa 100 na dola. Me sa cici yani na loma ni bai ni udolu. Vanua ya, o sa tekivu saurivaki na vakisitoni. Kila na sauri vakisitoni? Ni o yali sara ga na yaloka ni matamu loaloa. Ya ni sa dau lako cake na ilavo. Io, na kena tubu na ilavo ya, o koya ga e cakava tiko. Vakatubutaka. Ni testaki iko ga, o raica ni o sa dina tiko kina, sa qai lako cake tiko. O na tovolea, o na qai raica ni o sa dina ena macawa qo ka, macawa mai qo sa na sivita tale nomu tithe. Koya ni sega ni cakacaka mai na kemu isau, na doladolava ga o koya na veikatuba me rawa ni o vakalougatataki. E dau lesoni dredre qo, baleta ni tukuni yani, ena tasogo tu na yalo. E vata tukuni sara ga na iVolatabu ya. Ni dua na turaga vutuniyau lai tarogi Jisu, na cava mada meu cakava meu rawata kina na bula tawamudu? Kaya o Jisu, sa vakabauta tiko na ivunau, vakarokoroko vei rau tamamu kei tinamu, kunea o cala. Ka kece qo e tukuna o koya, tekivu mai ni sogo. Vakawilika tale so na vakadewa ni iVolatabu, e taro sara tiko ga e dua na loya. Na loya ni sa sauma e dua na taro, sa redi tale tu yani na veimataqali taro. E na loya. Tarogi koya na loya. Okay. Qai vaqo o Jisu, ko sa vakabauta tiko na ivunau, cakava qo, cakava. Tukuna o koya, tekivu sara ga niu se gone, yacova mai qo. Kena ibalebale, o Jisu sega tale ni ciqi rawa e dua na vanua. Baleta mai na gone, yacova, e donu sara tu ga vavinaka. Qai vaqo o Jisu, sa qai vo vei koya e dua na ka. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, sa qai vo vei koya e dua na ka. Lako lai volitaka na nomu iyau. Kauta mai na kena ilavo, solia vei ira na dravudravua. Lako mai iko, muri au. O na qai vakaiyau mai lomalagi. Tukuna na iVolatabu ni rubu sara ga na turaga ya. Sega ni rubu o koya ni kau tani vua na nona loya, rubu ga ni sa tarai na nona taga. Iko rawa ni o rubu tiko na gauna oqo ni o va. E sega ni dua na betena vei au na nomu rubu se na nomu lokomi. Bibi ga vei au mo kila ni o na cakava, o na qai vutuniyau. Sega, ciqoma na dravudravua. Baleta e dua na spirit. Dua na spirit. Qo sega ni vakatavuvuli baleta na All Nations. No. Matalotu kece. Raici ira na veimatalotu ko era sega ni cakava na tithe. Qo na isoqosoqo lotu e levu kina na dravudravua. Dravudravua sara ga. Tiko mai ga veitalatala vakadua ira. Dravudravua. Sega ni baleta ni kasitaki ira na Kalou. Era sega ni cakava na vosa ni Kalou. Baleta na Kalou ni rai tu mai lomalagi, koya sega ni raica na All Nations, Wesele, Katolika, se Anglican, se Baptist, sega. Sega mada ga ni raica koya na qase levu se na italatala. Koya rai tu ga mai lomalagi, raica tu ga na nona vosa. Jeremaia 1:12, au wanonova tiko ga noqu vosa meu vakayacora. I'm watching over my words to perform it. Ke o vinakata me yavala na Kalou nomu bula vakailavo, qo sara ga na ka e wanonova tiko o koya. Wanonova tiko ga nona vosa. A 80% na dravudravua e Viti, keda kece na lotu vaKarisito. Baleta na cava? Baleta ga sega ni caka ga na vosa ni Kalou. Au tarogi iko mada. Ke o sa dau tithe tiko, yacova mai qo, o dina tiko se caca vukavuka? So dau vakasamataka ni sa voleka ni vesu na vale, curumi sara na tithe. Normal ga. Withdraw. Sega. O iko na vinakata mo harvest tu ga ena veisiga. E qai tukuna tiko na Kalou, vakatovolei au mada. Kemuni na veiwekani, ni da cakava da qai raica na vanua e tavaki keda kina na Kalou. Na vanua cava ga e tavaki keda kina. Se qai oti na nomu volivoli na supermarket, e dua sa na tuqia me na sauma. Ya na ka kece e cakava na Kalou me ra sogota ga na katuba ni nomu dravudravua. Sa vinaka, tou sa lade yani, ena sega ni na tara kece nikua baleta e rua tiko na lesoni. Tithing is the biblical practice of returning 10% of your income back to God after you have earned it. Tukuna tiko na iVola Tabu na ivunau ni isoro. wase 27, tikina e 32. O na raica kina na italanoa qoka, ni vosa kina na Kalou, "The tenth shall be holy unto the Lord." It's holy. Kena ikarua, ka e tukuna na iVola Tabu, the Old Testament confirm giving as honoring the Lord. Ni o solia, vakaraitaka ni o honor-taka tiko na Kalou. Ni o rokova na Kalou. Baleta na ka e vinakata o koya. Io, da raica mada mai, wasea tale mada mai, lai se vakananuma tu ga qo. So e dau soli tithe, sega ni bless-taki. Baleta me talatala, levu ra mai tarogi au. Na ka e sega ni bless-taki kina qo, o sa veisaumi, se o sa taura na ilavo, voli, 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 o dua beka na drau na dola, a oti nomu volivoli, a sa qai vakarau lako i lotu. Sa qai o taura mai na waqa ni vola, qai o biuta kina e 10 na dola. E donu ni nomu tithe na 10 na dola. Ia, na ka o sega ni o bless-taki kina, baleta sa sega ni ulumatua. Na gauna ga o veisaumi kina, sa taura dua na ilavo, musuka sara ga i kea na tithe. Koya baleta honor-taka kina na Kalou. Baleta o koya na nona na ulumatua taucoko. Lelevu na tabacakacaka vakamatanitu era dau qiri tiko mai. Au soli tithe tiko, rai, talatala qase. Donu na ka au solia. Sega ni bless-taki, baleta sara ga na nona position na Kalou, he is the first. He is the Alpha. He is the beginning. Ni gauna o sa sega ni honor-taki koya, ni sa sega ni o solia vua me matai o koya, koya na sega ni taura na position ni karua. Koya na nona position ga na first. Ni sa sega ni honor-taki koya na ulumatua, koya na sega ni tara tale o koya. Ia ni qai o lai solia vua na ikatini ni buina, koya sa na curse-taki iko. Na ulumatua. Dua na siga lako yani noqu vale, au vunivola levu. Au kaya na vakarorogo tiko mai qo, weka, bula vinaka. Au vaqo vei koya, weka, wawa tiko meu solia mada noqu ikatini. Koya sa namaka sara ga dua na waqa ni vola levu. E raica o koya niu sa cola mai dua na kau China. Au solia vua. Tukuna o koya, sega ni vinakati na China, vinakati na ilavo. Vaqo na iVola Tabu e tukuna na ikatini ni ka kece ga. Qo na noqu ikatini ni vu ni China, koroto qo e sa noqu vale, qo sa solia ni qo. Se qai vua sara ga mai. Dua na ka nona rarawa vunivola levu. Sega, au honor-taka kina na Kalou meu solia vua na nona tamata. Rogoca na iVola Tabu e tukuna vei qoka na vola i Vakaibalebale wase 3, 9 kei na 10. Au na wilika na kena vavalagi. Honor the Lord with thy substance, and with the first fruit of your barns, and your wine shall be burst. The Proverbs. So shall thy barns will filled with plenty, and thy press shall burst out with new wines. Ena vosa vakaibalebale tolu. Your barns shall be plenty. Ena vutuniyau na nomu lololo. Na lololo oqo, kemuni na veiwekani, dau volai ga na iVola Tabu vakaviti na lololo, baleta o ira na qase e liu ra dau tei uvi. Na uvi na kakana ni yabaki. Dau qai yadua tu na nodra lololo ena gauna e liu. Au se donumaki tu kaqu mai vakalololo. Dau gauna ni keli uvi, keli kece na uvi, qai sinai tu na lololo. A qai dau tiko na kakana ni siga ni sucu me tubu mai, biu tani na kena itubu ya, me maroroi da kana uvi na siga ni sucu. Kei koya na qai lako na itei, sinai tu ga na lololo. Ena vaka kina na nomu sa tekivu, na nomu lololo beka na nomu bank account. Na Kalou ena vakasinaita tu na nomu bank account. E nona na siliva, e nona na koula. Au sa donumaka vakalevu na levu ni nona veivakalougatataki na Kalou me vakatawana na bank account niu a sega ni vakatawana o yau. Au vakasamataka tiko, sa talanoataka tiko na noqu a lai soli vei iratou na apostle ni vakarau vesu tiko na nodratou qele e 4.5 million. Me sa vesu na qele, au sa qai lako yani. Ia au lai vakaitavi ena nodratou conference ena mission night. Au sa kaya vei Radini, sainitaka tiko mada na 5000 na jeki. Daru lai veivuke vei iratou na apostle. Au lako yani, au sa tukuna vaqo vei ira, sa vinaka, bera niu vakaitavi, tucake ga e le 1000. Da ya 5000. eda na kesitaka kina na vua ni dinau tiko qo. E sega ni dua e tucake rawa, a rui lavo levu. Au sa qai taura na cheque, au kaya, au sega ni solia qo kina apositolo. Au solia tu ga vua na Kalou. Ia na koniferedi ya, macawa tarava, au lako i Niusiladi. Au lako i Niusiladi, ia ni bera ya caka vata ga na koniferedi ni apositolo kei na koniferedi qo na 2010, kei na koniferedi ni All Nations. Qai gauna sara ga meu lako kina na World Conference, na lako mai valagi. Mataka ni Moniti meu sa lako meu lai veitalatala na yasavara vei ira na lako mai valagi. Sa ratou tukuna mai na office, dua na italatala i Suva e mate. Lesu tu ga mai na koniferedi ya. Au sa mani kaya vei ira, dina, daru sa kakua ni lako sobu me rawa ni cakacakataki na nona talaciwa na italatala. Sa mani talai iratou ga na gone, o Te, Oni, o Mima. Solia vei iratou noqu visa card. Qo noqu card. Dou lai wawa ena airport na veisiga. Dou tukuna vei ira na lewe ni lotu ra lako mai valagi ni o tawana rau sa sega ni lako mai. Keitou sa mai gusudra ga qo, na vakavinavinaka nomuni gole mai. 10,000 vakacaca tiko na visa card ya. Ratou lako ga o ratou, niu sa solia vei iratou na pin number, matai ni ka ratou check taka rawa na balance. Ratou sa raica na balance tiko i kea, moce na otela, kana i valenikana, vaka rental car. Qai yaco mai na balance qo na baqe, yaco mai na noqu card qo, sa vo ga e 400 na dola. O yau meu na lako i Niusiladi na Tusiti. Lako i Niusiladi ya, 400 na dola ya sa sega ni rawa ni moce bogi dua mada ga ena otela. Au sa lako tiko, ia au sa teivaka oti dua na kena sorenikau. Gauna sa maca kina na benisini, au lako dua na bank machine, au lai via taura ga dua na 20 na dola me rawa ni kauti au na airport. Biuta na card, press taka na pin number, raica na balance. Sa 20 vakacaca tu na udolu sa tu i loma ya. Au sa taura, au cici na baqe, au solia vei iratou na, dou check taka mada noqu balance. 20 vakacaca na udolu. Lako mai na yasa ni bank machine, au duri ke, au qai kaya vua na Kalou, se bera ni o koya kece qo. Baleta au a teivaka e 5 na udolu. Koya tukuna o koya, tabaki sobu, kureitaki vata vuabale era na solia na tamata ena lomaseremudou. Au sega ni kila o cei e solia mai ya. Na ka ga au kila, au a drama ena vosa ni Kalou. Koya, na nomu dravudravua e sega ni vakatau mai na kemu isau. Se vakatau na nomu cakacaka se sega ni cakacaka. E vakatau ni o calata ga na vosa ni Kalou. O kamosi meu tukuna, dua na iwase levu ni tamata cakacaka vinaka, vakamatanitu, vakabani, lewe ni lotu vaKarisito, era tamata dravudravua sara tu ga na gauna oqo. Baleta era sega ni cakava na vosa ni Kalou. Tithing was the practice of Abraham. Eparama, na Vakatekivu 13:2. Koya lai tai. Kila na gauna sa solia kina na nona ikatini vei Melikiseteki, na bete mai Selemi. Qai lako mai o tui Sotoma kei Komora, qai kauta mai dua na ibinibini yau me solia vua. Qai kaya vaqo o Eparama, au na sega ni tara mada ga vei iko e dua na wa ni vava. De o nanuma, o vakalougatataki au. Se via kaya o Eparama, niu sa solia na noqu ikatini, na Kalou sa na solia na ka me baleti au. Sega na tui Sotoma kei Komora. Oya ni da dau solia na noda ikatini, na ikatini, rogoca, raici mai, koya na nona cakacaka me dolava na lomalagi, vunauca na dau vakacaca. Tukuna tiko vaqo na kena vavalagi, I will rebuke the devourer. Na vosa oqo na devourer, eat quickly, completely. Koya e so veisaumi ga nikua, qacaru tale ga nikua. Au sa tukuna oti tiko na qacaru na vosa vakatailevu ya. Na lala i liu tale vakalailai. So sa ra bula tu ga na money lender. Ia era cakacaka vinaka. So ra sa bula tu ga na dinau. Baleta na cava? Sega na tithe. Ya na tithe ya koya me dolavi lomalagi. Ko na multiplication e tiko ena offerings. Tithe and offerings. Na imadrali kei na isigana. Koya ko qai lako kina na multiplication. Na tithe, vunauca na dau vakacaca, botana na taga e cicila. Ya na nona cakacaka na tithe ya. Qai dolava. Ni o soli tithe, tukuna o koya, I will open the windows of heaven. Ni raici au kece mai, ni raici au mai. Katuba ni vale qo, dua, rua, tolu, va, lima. Wilika na katuba leka. Na levu ni katuba leka ni vale qo. Ia o koya, ni o soli tithe, e dola na katuba leka kece mai lomalagi. Kena ibalebale katuba leka, a vanua cava ga, yasa ni vale cava ga o lako kina, e donumaki iko na katuba leka. Na vuravura cava o lako kina, na tadola tu yani kea o lomalagi. Au tiko mai Los Angeles, lesu mai Igiladi. Au yaco yani LA, sa tiko ga vei au 250 ga na dola. Au sa waraka tiko ga meu moce na bogi ya, meu vuka mai Viti. A vosa vei au na turaga. Tekivuna na isoqosoqo lotu e Amerika. Au sa vakasamataka 250 na dola. Oti au qiri vua na dua na tinaqu lailai tiko mai San Francisco. Na, au sa tiko e LA, au via lako sobu tiko yani. Lako mai luvequ. E vica na ivotavota i keri. Vaka ga o lako mai Suva i Labasa. Ena gauna ya Suva Labasa, bera mada ni 100 na dola. O, 250. Au yaco ena airport ka tukuni. 364 na dola. One way. A sot. Tu sara tu ga sa cici mai dua na marama ni valagi. Iko lako i vei? Au via lako tiko i San Francisco. Mai nomu passport. O koya, kauta mai vei au noqu boarding pass. Tukuna o koya, sauma ga e 58 na dola. Return ticket. Lako yani, lesu mai. Ia na sot ni noqu ilavo, 364 na dola, one way. Na gauna operate kina na noqu tithe and offerings, 58 ga na dola, return ticket. Vanua ya, koya dau basika kina na Kalou. Au lako yani, au lai duri tu. Sega ni dau kilai koya, au raica dratou lako mai le vica, dua na marama, vica na turaga. Au smile sara tu yani vei iratou. Ratou lako mai vei au. Mo lai vei? Au via lako tiko i Petaluma. Petaluma ya, vaka tale mo lako mai Suva, mo lako sobu i Nadi. Me vakatoka na kena yasa o Lautoka. Vodo mai. Keitou vodo. Au noqu vodo rawa ga i loma, au sa mission taki iratou sara ga. Ko qai vuvale dua na Golden Gate tiko i kea, dua na wavu levu. 3 na maile e rua ga kena duru. Yacana na Golden Gate mai San Francisco. Voleka na Golden Gate, ratou sa veitagi cake. Kele na motoka. Ratou soli bula kece o ratou i kea. Ko ga draiva tiko ya, a italatala qase sara ga mai Amerika. Kalou sa tuvalaka tu ga ni lakolako. Qai lesu mai, sa walu mai noqu kato lelevu, vica tale na udolu tu noqu taga. Sega vata ga ni vinakata na Kalou mo vakayagataka na $2.50 ya. Koya ko tu na koya, ena qai dolava na katuba levu. I will open the windows of heaven. Se o tiko mai Amerika, dua na katuba e tadola tiko i kea. Baleta na noqu bula vakailavo. Ia na leqa tiko ni tamata lotu nikua, sa rui qiqo, sega ni solia na nomu ikatini. Tou toso tale mada ga vakalailai. Matau tiko ga qo sa na lade na nodatou lesoni nikua. Na nona solia na nona ikatini o Eparama, tithing and obedience of Abraham produced blessings to his son Isaac. Ni o dau soli tithe, iko na vakadrodroya na veivakalougatataki vei ira na nomu kawa. So tou caka mada na investment, kedaru vakaveiwatini, baleta iratou na gone, dua na bisinisi, dua na ka qo, no, no, na investment vinaka, cakava ga na vosa ni Kalou. Kalou na qai vakadrodroya eso na veivakalougatataki vei ira na nomu kawa. Kua ni leqataki iratou na nomu kawa. Ka kece baleti ira sa tiko oti vua na Kalou. O iko, leqataka mada ga o iko na nomu dela ni gauna. Raica na Vakatekivu wase 26, 12 kei na 14, sa dausiga na vanua. Lailai na dausiga ko sotava o Eparama. Kaya na Kalou vei Aisake, tiko ga na vanua au vosa tiko kina vei iko. Tukuni qai teitei o Aisake na ika-12 ni tikina. Now Isaac sowed seed in that land and reaped hundred folds. Na soli tithe nei Eparama, harvest-taka kina na luvena e lima na ivakatagedegede ni vutuniyau ena dua ga na teiteivaki. Now Isaac sowed seed in that land, matai, and reaped hundred folds first. And the Lord blessed him, two. And he became rich, three. And richer, four. Until he became very wealthy, five. Tithe o Eparama, lima na ivakatagedegede ni vutuniyau ni luvena o Aisake. Ena gauna ni dausiga, dolava kina na lomalagi na Kalou. Sa dua na ka. Koya ko qai lai vakatoka kina o koya e dua na mataniwai, yacana o Rehoboth. Tukuna o koya, the Lord shall make room for us. We became fruitful in the land. Ni dua na, ni da dau soli ikatini, na Kalou ena dau dolava ga e dua na rumu mai lomalagi, dua na katuba mai lomalagi, me vakalougatataki keda kina. Au sega ni cakava tiko, cakava tiko baleta ni talatala mo vakatavulici iko ena tithe, sega. Qo ga na Ministry of Finance mai lomalagi. Ni o vinakata na vutuniyau na yasana na Kalou, a koya sara ga qo, ko tukuna tiko yani qo. A vaka e sega, guilecava. Guilecava. Mo nanuma mo lolo 40 na siga me rawa ni saumi kina nomu dinau? No. Koya na wadrova tiko ga na nona vosa. I'm watching over my words to perform it. Ke vakara tiko nikua, ni sa sega ni soli tithe na tubutubu, na qai lako sobu mai ya, sa sinai tiko nikua ira na gone kana drugs. Me ra lialia, me ra kaya kua ni qai vukei tamadra. Nodra cakacaka tu ga na wavoki. A na vanua ena lako kina. Ni sa sega ni o solia na ka e dodonu me nona na Kalou, ia na Kalou na qai sogota kece na vinaka ena nomu matavuvale. Nanuma dua na turaga, ia, e qasenivuli, qasenivuli o koya, qasenivuli o watina. Qai dua ga na luvedrau tagane. Tara tu rau na vale vakaitamera, motoka. Lialia na luvedrau ena drugs. Sega ni tawana rawa na vale ya, sega ni draivataka rawa na motoka, sega ni taukena rawa na investment rau cakava tu na itubutubu. Sa leqa na qavokavoka. Ya na ka rawa ni yaco. Baleta ni o sa calata ga na Kalou, o na donumaki Setani. Koya na steal, kill, destroy. Sega ni dua vei rau, sega ni o na calati koya qai o sa galala. No, o na donumaka tale e dua. Koya nona butako ravuravu vakarusa. Ya na ka au lomana tu kina na veimatalotu vaKarisito, meda tamata dravudravua. Qo na vanua e dodonu me duatani kina. Loma ni bai ni Kalou. Me vaka ga au sa kaya na Veiyalayalati Makawa, ira kece era qarava na Kalou, era tamata vutuniyau. Tithing is holy unto the Lord. Au sa tukuna tu vei keda, tithing is your golden gate to your personal financial supply. Tukuna tiko na Malakai, bring the whole tithe into the storehouse. Dua tale na ka o na calata kina, rawa ni o kauta mai na ulumatua. Au sa tukuna tiko ga ni qo na ka me vukei iko. Kua ni o solia, o iko mo na kauta mai. So vaqo, luvequ, qai lai biuta na noqu ikatini. No, au sa calata i kea. Me raica na Kalou ni o onotaki koya tiko mai na ulumatua, me yacova sara ni o sa mai biuta na vanua e dodonu me biu kina, to the storehouse. Sa qai kila na Kalou ni o onotaki koya. O iko mo na kauta mai. Baleta o koya vinakata tiko na yalomu. Au lako yani dua na siga na koro, davo tu, a caka tiko na lotu. Dua na tamaqu lailai davo tu. Ta, sega ni lotu. Sega, luvequ. E cava? Se, tiko ira mada ga na lotu tu qo, ra sega ni solia tu na nodra vakamisinari. Au solia tiko noqu vakamisinari. Nanuma o koya ni sa totoka ya, soli vakamisinari, kua ni lotu. Sega, na Kalou vinakata na yalona. Mo lako mai iko. Bring the whole tithe to the storehouse. Iko kauta mai. Kauta mai, mo solia ki vua na Kalou. Ya na nomu golden gate. Qai tukuna vaqo na Kalou, vakatovolei au mada. Test me on this. Tithing can create a financial flow for your children and all your generations after you. E tukuna tiko na iVakatekivu 26:24. Qai lai vakawilika yani ya na ka e yaco vei Aisake. Lai drodro sobu vei ira na nona kawa. Eparama, nona kawa, e drodrova ya. Na tithe tale ga e tukuna ni o tamata yalomalumalumu. Tithing reveals humility. So na mataqali ira na tamata sega ni lotu, ra vakatokai tiko ga, ra vakatokai tiko na atheist. Era sega sara ni kila na Kalou. Ia, dua tiko vei ira, rawa ni o lotu tiko tamata yalo kaukauwa, iko wili tiko vei ira na sega ni kila na Kalou ya. Baleta na qaravi Kalou na yalomalumalumu. Ni o solia na nomu tithe, e tukuna vua na Kalou ni o sa tamata yalomalumalumu dina. Baleta o rokova na nona vosa. Au keirau qai vakawati kei Radini. Radini na gauna ga qasenivuli kina, sa yalayala vua na Kalou. Ia lotu Wesele tiko ga. Au na sega ni solia noqu ikatini, au na solia e 25%. Me yacova tiko ga 25% tiko ga o Radini. Dua na ka noqu rarawa. Na cava soti e 25 kina na pasede? Tukuna o Radini, sega, se bera ni daru veiwatini au sa yalayala vua na Kalou. Au na sega ni vakacavukataka na yalayala. O yau, sega sara ga na tithe. Tukuna o Radini, mo na solia nomu ikatini. Tukuna au vaqo vei koya, au na dau ni veivakalotutaki. Sa kila tiko na Kalou niu sa vakayagataka tiko na lako na veivakalotutaki, na ilavo au rawata. Raica ni sega. Nomu lako na veivakalotutaki na qai nona na Kalou, e solia tiko ga nomu ikatini. Na dravudravua. Sa vakadomobula sara ga. $80 na isau ni rent. Au sega ni sauma rawa. Dua na gauna au sa lai hang-taka tu na domona na kai Idia ko na taukei ni vale. Sa vale, kakua baci, kakua baci. Sa sega ga rawa solia e tuba. A biu sobu tale vamalua i ra. Io, mai tukitutu ni vunau tiko na veivakalotutaki. Sega ni saumi rawa tiko na rent. A lai hang-taki na kai Idia, vakaloloma, e? Vakacava na video mai lomalagi, nona video-taki au tu. Vata nodra dredre tu mai lomalagi. Ni ra dredrevaka na vakaloloma. Ni sega ga ni a soli na ikatini. Na gauna au sa mai solia. Dua na siga sa lai vakavulici au sara ga na Kalou. Keirau vaqara e dua ga na sede me rawa ni yacova na noqu ivodovodo mai Navua i Suva. Keitou tiko mai Navua, mataqasi vuli tiko mai Navua, Radini. Dua na sede sa sega ni keirau kunea rawa. Au qai vaqo vei Radini, kei, kua ni leqa. Au na taubale ga me yacova na vanua mate kina na dua na sede qo, qai tataro basi ga. Qai tuvu lako mai Navua, ke se bera kila na vanua qo, vakarorogo tu ga mai. Tavu lako mai Navua, dua na koro tiko ya na Melimeli. Tu i kea. Au kila sa oti kea vua na dua na sede. Taro na basi. Bo, bai, vica kei Suva. Tukuna mai o koya na ivodovodo. Se vo tu ga e dua na sede. Okay, okay, lako. Mutu tale au na taubale. Voleka niu veimamataka sa yaco sara mai na Bukavesi. Sa qai mate na dua na sede. Tamani taubale, suasua vakadua na isulu. Baleta na cava? Tamata vakaloloma na tamata e sega ni solia na nona ikatini. Na gauna au sa tovolea kina na taste ni soli ikatini, au sa sega tale ni qai via calata. Au sa kila, sega. A sega ni vurevure ni noqu bula na noqu sotia, se na qasenivuli nei Radini. God is my source. He is my total supply. Koya na ka kece ga. Dou tukuna sara da lagata, He is my everything and He is my all. E dina ya. Ke soli ga na ikatini. Ke sega na ikatini, he is your nothing. Sega ni dua na ka ena rawa. E? E lesoni balavu, rawa ni taura tu i ke, macawa taucoko qo, macawa mai qo. Ka bibi ga me caka. E? Dou tukuna mai Lau, me vala. Ni dau lako tale ga na tithe, tithing can break any financial curse on your life. Your seed is the proof of your faith. Na ivakatagedegede ni soli ka o solia, e vakadinadinataka na nomu ivakatagedegede ni vakabauta. Malakai wase 3 tikina e 8 kei na tikina e 9, qai lai vakawilika. Dua tale, tithing is the evidence of your love for God. Joni 3:16. Na tithe ya na ivakadinadina ni nomu loloma vua na Kalou. O na Kalou na nona loloma e tukuna tu na, e vica na sere levu ni lotu Wesele. Sa dau loloma na Kalou vei keda kecekece ga, veika e drau. Drau na ka e tukuna kina na Kalou na loloma. Liwa ni cagi, tau ni uca, cila ni siga, veika kece ya, drau. Dua tale, loloma levu ni Kalou sa bese tu ni laivi au. Bese ni laivi iko na loloma ya. Ia mai na bese ni laivi iko na loloma, drau na ka e tukuna vei iko na loloma. Cava mada o cakava tu mo vakaraitaka nomu lomana na Kalou? Iko sega ni vakaraitaka nomu lomana na Kalou mai na nomu cavuta, "Lord, I love you." No. You must give your tithe. Vakaraitaki ya ni nomu loloma vua na Kalou. Kevaka e sega, e sa i koya ga ya. Matalotu cava o lewena, sega ni vakavuvuli e dua na matalotu qo, qo na vosa ni Kalou. Kalou ena vakalougatataki na nomu bula. Tu yaco mada i kea, au kila ni sa na vukei iko ya mai na nomu tithe. Dou lako mada mai na worship team, tucake vata kece. Au na taura vei keda e dua na lesoni tale ena yakavi nikua me vukea na noda bula. Da tucake vata kece. Tekivu qo ni o sa lako, na Kalou sega ni raica na kena levu se na kena lailai na nomu ikatini, koya e raica na kena dina. Raica na nodra soli mai Jerusalemi, qai raica o koya na dua na marama dravudravua. Ia solia na dina ni ka e dodonu me solia. Tukuna vaqo o Jisu, e levu duadua na ka e solia na marama oqo. Kena ibalebale, e judge tale ga na Kalou ena loma ni bai ni noda soli ka. Ya na ka e levu tu kina na dravudravua nikua. Au nuitaka tiko vei keda i Ovalau, sa da na sogota na katuba ni dravudravua. Meda lako ena loma ni bai ni noda dinata na Kalou. Dua na sere, worship team. Vakanamata vua na Turaga. Au na taura tiko vei keda nikua e dua na lesoni baleta na nona iserau na Kalou. Kevaka o ka vaqo, isa talatala, e dina, o yau, au sega ni dau soli tani, sa rauta me yaco tu ga, e sa history, sa history. Tekivu vou ga nikua. Tekivu vou nikua. Onotaka na Kalou. O na qai raica. Tukuna vaqo na Kalou vei Ilai, au na vakarokorokotaki ira era sa vakarokorokotaki au. Kaya na Kalou vei Saula, nomu sa beci au, au na beci iko. Rokova na Kalou ena ka e dodonu me nona. Laga dua na sere, worship team. Bobo kece na matada, laveta na ligamu. It's a prophetic song. He is your everything. He is my everything. Great and small. Oh, great and small. He gave his life for you. He gave his life for me. And everything new. He is my everything. He is my everything. Oh, how about you? Jisu na noqu iyau. Jisu sa noqu iyau, noqu iyau tale. Jisu sa noqu iyau, noqu iyau tale. Ia mate ko koya, meu bula koya. Jisu sa noqu iyau, ko iko sa vakaevei. Vakalougatataka na nodra bula, Turaga, na gauna era sa cavuikalawa kina ena nomuni vosa. Vakadinadinataka vei ira ni o kemuni na ivurevure ni nodra bula. Kemuni na nodra ka kece ga. Kemuni, Turaga, na veivakalougatataki ki na nodra kawa ena veisiga ni mataka. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale ena mataka edaidai. Na noqu au a taura tiko kina dua na lesoni mai vei na town hall me baleta na nona iserau na Kalou. Ni bera niu taura, au kauti keda mada na introduction ni siga nanoa me baleta na bula ni noda lako ena mata ni Kalou. Na lako vata kei na Kalou na ilakolako vakayalo. Sega ni lakolako vakayago. E se bera vakadua ni dua na sekodi se dua na idi me na vakayago kina na Kalou. Koya na vakayalo tiko ga. E dodonu tale ga mo na bula ena loma ni bai vakayalo. Ka mosi ni da rogoca sa raica ni lelevu era sa mai lotu, era sega ni vakayalotaka na nodra bula. Qo na vanua e veicalati kina na ilakolako. Kaya tiko na spiritual living. Na gauna rau sota kina o Jisu kei na marama ni Samaria, na marama ni Samaria qai tevuka yani matai Jisu na nona lotu vinaka. Tukuna o koya vei Jisu, keimami dau lotu na ulunivanua oqo, keimami qara i Jerusalemi. Se via kaya o koya au sa lotu tiko. Qai kaya o Jisu, e se vaqaqara ga na Tamada. E vaqara o koya me vaqo ira sa lotu vua. Matai ni mera kila ni yalo na Kalou. God is spirit. Na yalo iko sega ni raica, o koya e raici iko. Na yalo e tu ena veiyasana kece ga. Tiko mai Amerika, vanua vakarorogo mai kina, England, New Zealand, Australia, na vualiku se na yasayasa vaka-Ra, loma ni nomu vale, vale ni bula, na Kalou e tiko kina. Baleta o koya e yalo. Tiko na veiyasana kece ga. Sega ni o raici koya, da vakasoso vei koya ni tiko vata kei keda na mataka ni siga daidai. Koya sega ni tiko i kea baleta ni caka na lotu vei koya, koya tiko i kea baleta ni o iko o lako curuma tiko e dua na ka. Na ka basika mai kina o koya. Na sekodi ga o vakayalo kina, na vanua ya o sa na raica kina na Kalou yalo oqo. Tukuna o Jisu vua na marama ni Samaria ni yalo na Kalou, ira kece era via lotu vua, e dodonu me ra lotu vakayalo. Those who, God is spirit, and those who worship him must. It's a must. It's not an option. Must worship him in spirit and in truth. Ni gauna ga e vakayalo kina, rogoca, raici au mai, vakayalo ga, vakaidina. Vakayago, vakailasu. Ni sa lako mai na loma ni bai ni Kalou, na matalotu cava lewena, mai vakayalo sara. Na vakayago ni marama ni Samaria e vakaocai koya. Yacova ni rau sa sota kei Jisu. A qai biuta o koya na nona saqa, cici ki na koro. Lai kaya, dou lai raica mada e dua sa tukuna kece vei au na ka au dau cakava. Au kaya tiko vei ira na noa, sa dua na ka dena, it is hard to live a Christian life. Why? Because you have to inline yourself with the word of God. Christian life sega ni Wesele, se All Nations, se AG, no. Mo lainitaki iko vata kei na vosa ni Kalou. Au sa kaya oti, ni o koya e wanonova tiko ga na noqu vosa. Ke o vinakata mo kune vua na Kalou, lako ga e loma ni nona vosa. Ka koya ga dou sa tu vei au, tu vei kemudou na noqu vosa, ka kece ga dou na cakava, na kerea, ena yaco. Volatabu vavalagi, if you abide in me and my words abide in you, whatever you ask. E sa vakayalo na bula. Na vuravura kece, na tikina vura, na tikina qo, na ka kece o raica na matamu vakayago, era vakayago taucoko. E dua ga na ka o rawa ni o raica na matamu vakayago, ia e vakayalo na vosa duadua ga ni Kalou. Tukuna o koya vua, dou sa tu vei au, tu vei kemudou na noqu. If you abide in me and my words abide in you. The word abide, to act according to the law. Cakava sara ga me vaka na ka e kaya na nona vosa, na lawa. Lalawa. Eda kila na lawa. Au niu tiko e Viti, au draiva tiko na yasana e mawi. A na lawa ni gaunisala e Viti. Niu butuki Merika ga vaqo, au sa draiva na yasana e matau. Baleta cava? A na lawa mai Merika. Mo cici na yasana e matau. Au taura tiko na noqu lawa e Viti, au na coqa. Au na mate. Vaka kina ni o sa lako mai na loma ni bai ni Kalou, sa sega ni rawa ni o na mai vakayago. Baleta kaya o koya ni sega ni vakayago na noqu matanitu. O na kila mo na mai vakayalo na nomu bula. So ena nomuni sa lotu, sa dau vunau, talatala. Sa koya, Kalou sega ni cakacaka na post. Sega ni cakacaka tale ga o koya na balavu ni lotu. E cakacaka ga o koya, tukuna o koya, se vaqaqara ga na Tamada. Vaqara o koya, me vaqo era sa lotu vua. Ciwa na yabaki noqu cicivaka tu na veivakalotutaki ena loma ni lotu Wesele. A vakauti au ga na lotu Wesele meu lai vulica na veivakalotutaki. Au lesu mai, sa mai cicivaka na veivakalotutaki lelevu na lotu Wesele. Ciwa na yabaki au vakayago vinaka sara tu ga. Sega ni dua na tegu lailai ni blessing e tara na noqu bula. Baleta niu vakayagotaka tu ga na noqu bula. Ira sa raici au cake. Au sa dua na ka noqu dokadoka. Ni ra sa vakarorogo vei au na italatala qase kece ni veiwasewase. Dua e vinakata na veivakalotutaki, au na lai vakatau vei au. Kena tuvalaki na nona veivakalotutaki. Ia, na harvest e sega tiko. Sega ni dua na ka vinaka au kunea. Baleta au vakayago tu ga na noqu bula. A ko kaya o Jisu vua na marama Samaria, vaqaqara tiko na Tamada me vaqo era sa lotu vua. Matai ni ka me ra kila ni yalo na Kalou, ira kece era lotu vua e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Ni o vinakata me vakayalo na nomu bula, sega ni baleta ni au dau tu mai na koro, dau qiri vakarua na lali. Matai ni lali, neimami na vavakoso. Qai qiri matai ni lali, o ratou kece na choir. Matai ni valenilotu, na gown rairai vinaka. Tu i lo, tu mai na veitalanoa, na veiwali ca, veitaveleni, na veidovini, veivosacataki. Lako yani na dauvunau ni sa qiri karua ni lali, masulaki iratou. Oti ga na masu ya me ratou sa laini yani loma ni valenilotu. Sega ni dua na ka e rogo. Dou rai mai. Ya sega ni rokova na Kalou, ya na lako ga vakamalua. Vaka da nanuma ni valenilotu e Kalou, no, no, no. Na valenilotu, na vakayalo. Nomu vakayalotaka na nomu bula. Koya ko tukuna kina, it is hard to live a Christian life because you have to inline yourself with the Bible. Na kaya na iVola Tabu, kua biuta. Qo e sega ni vakavuvuli ni Kavitu na iVola Tabu, sega tale ga ni vakavuvuli ni All Nations. A vaka e dua tani tu na drama ni All Nations, dua tani na drama ni Kavitu, dua tani na drama ni Wesele. Ia dua tiko ga na iVola Tabu eda wilika. E sa na qai vakatau tiko ga vei iko na nomu harvest, na nomu lainitaki iko tiko vata kei na vosa ni Kalou. Na imatai ni cakacaka mana mai Kena i Kalili, na kena veisau na wai me waini. A kaya o Meri, ka kece ga e kaya dou cakava. Whatever he says to you, do it. So ra qai wasea na ka me ra taura, na ka me ra biuta. Sega. Whatever he says to you, do it. A koya e dredre tu kina na Christian life. Baleta ni o na cakacakataka na nomu bula, mo bula ena vosa ni Kalou. Na da na lako tiko qo na siga ni nona lesu mai o Jisu, eda na lai duri kece ena mata ni Kalou. Era na kalougata na tamata era bula voli ena nona vosa na Kalou. Na gauna o sa tekivu bula voli kina na nona vosa na Kalou. Io, ke vinakata mo bula na nona vosa na Kalou, dua na ka me na tiki ni nomu bula mo karamaca, o via gunuva, hungry for God, via kania na bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Ya mo na lako kina. Io, ni da lako tiko ena loma ni bai, o taura tiko mai na noa, the presence of God. Le vica wale sara ra tiko na lesoni na noa. Ia au sa na sega ni na lesuva na lesoni na noa. Baleta na veika kece o vaqara e tiko kece na nona iserau na Kalou. Answers are waiting in the presence of God. And where is the presence of God? When you are in the presence of the Word, you are in the presence of God. Sa tiko na nona iserau na Kalou. Taura tiko na noa na living in the presence of God. Sa sega ni na taura nikua. O na via kauti keda na tukuna vaqo ka na Kalou vei Mosese, o Mosese vua na Kalou, kakua ni vakatara me keimami biuta ike, baleta sa rarawa na Kalou. Nona vinakata me ra yaco i kena na Isireli qai ra vakayaco lomadra, vadrecike. A tukuna na Kalou vei Mosese, Mosese, na dua ga na agilosi au sa na tala. Au sa na sega ni lako vata kei kemuni. Ia ni kakua ni leqataka, na agilosi ya na vakamatei ira kei kemuni meca, o ni lai taukena na vanua e drodro kina na wai ni sucu kei na waini. Qai kaya o Mosese, Turaga, ni kakua ni vakatara me keimami lako tani eke, kevaka o ni sega ni lako vata kei keimami. Se via kaya o Mosese, au sega ni via raica na qaqa ni Isireli. Au sega ni via tovolea na milk and honey. Au vinakata mo ni tiko na Kalou. Qai kaya na Kalou, au na lako vata kei kemudou, au na solia tiko vei kemudou na noqu vakacegu. My presence shall go with you and I will give you rest. O na sa na tekivu nikua, the benefits of rest. Ke o qai kaya vaqo, talatala, ke lesuva tale na noa, na noa. Sa tukuna tiko na iVola Tabu ya ni o koya sega ni Kalou ni siga na noa. He is the God of now. The benefits of rest. My presence shall go with you and I will give you rest. Na solia vei iko na noqu vakacegu. Ni tiko na vakacegu qo, sa dua na ka na logaloga vinaka ni bula. Au kila ni na vakarorogo tiko mai qo dua na turaga. Rua na siga nona sega ni moce. Sa yadra tu ga. Qo e yakavi ga na noa, sa oti tiko mai na lotu, sa vura ni moce, qai tikiri mai talevoni. Sa talatala, au sa rua na siga au sega sara tu ga ni moce. Sagasaga meu moce, au sega ni moce rawa. Kaya vei koya, sega ni dua na ka au vakasamataka tiko. Io, levu na ka au vakasamataka, talatala. Io, vakacava mada nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou? Galu balavu. Daru na masu, io, iko mo na vakatulewa mo lako nona yasana na Kalou. Keirau qai masu. Oti na masu ya sa vakila mai o koya ni sa tarai koya e dua na tamani via moce vakaitamera. Ni dau yali na vakacegu, qo na ka e dau yaco tu. Rawa ni o davo tu mai na bogi lai yacova na veimama ni bogi, o bobo tu, ia o yadra tu. Baleta ni yali tiko na vakacegu. E tiko na vakacegu qo ka na loma ni bai e tiko kina na Kalou. My presence shall go with you. I will give you rest. Iko nanuma tiko na vakacegu e tiko na ilavo, sega, na ilavo na ivakararawa ga ni ka. Na vakacegu e tiko na bisinisi, sega ni ka qo ni ca na ilavo, ca na bisinisi. Vinaka kece, ia na vakacegu e nona na Kalou. Ya na ka e dau cakava na Kalou. Ni tiko na nona tamata, na nona iserau, e dau solia tiko vei keda na nona vakacegu. Au se bera tubu vakadua noqu dra. Ia levu na matanitu e Viti, vuravura au qarava tu. Na oca ni tavi e lako tu. Ia eda vakacegu tiko. Baleta ni tiko na Kalou. Qai tukuna tiko o Paula vei ira na kai Filipai, o yau kila na dravudravua, na vutuniyau, vekana na mamau, cati na vinakati, luvaiwale na vaisulu, na veiyasa ni bula kece qo, sa vakavulici au na Kalou meu vakacegu tiko. Sa qai tukuna o koya na tikina 13, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, o koya sa vakaukauwataki au. E sega ni dua na isosomi ni Kalou ki na noda bula. Sega ni dua na ka e rawa ni sosomitaka rawa na Kalou. Na ka tale ga e tiko vua na Kalou, ena sega ni rawa ni solia rawa vuravura. Dua qo na vakacegu. Ira na bilionea era sega ni vakacegu rawa. Au donumaka mai Amerika ya ni dua na bilionea vakamatea na watina. Qai lai vakalutudromutaka na yagona me suka ena dua na idini bibi ni motoka. E vakalutudromutaka ena loma ni wasawasa mai San Francisco. Qai lai tobo, qai vakamatei tale ga na bilionea qo. Nodrau vale, sega ni tu kina na heater se na air condition. Na livaliva ga e buli vata kei na vale, ni gauna ga e draki batabata kina, vata katakata i koya ga vata i koya na vale. Draki katakata, vakabatabata i koya vata. Ya na levu ni iyau. Nodrau iota lako tu ga mai, kele yasa ni vale, sobu sara ga na nona rumu ni moce. Ya sega ga na vakacegu. Koya lai labata kina na watina. Levu na matavuvale a vavala, sega ni baleta ni dua vei rau e ca, e sega tiko ga na vakacegu. Dua na turaga curu i valeniveivesu, qai lai gunuva na parakuano i valeniveivesu. Ni a vakaliliga toka o koya e dua na kau jaina me kau mai na makete, qai lai kania na luvena goneyalewa e dua na vua ni jaina dreu. Qai mokuta na luvena qo, yacova sara ga ni mate. Dua ga na vua ni jaina. A curu kina o koya i valeniveivesu. A qai lai gunuva na parakuano, koya mate kina mai valeniveivesu. Ya gona ni yali na vakacegu. Ni yali na vakacegu. Ni sa dau sega na vakacegu, na nomu bula sa abnormal. Sa kuitataki ira na gone, sa vakadomobula na kuita. Nomudrau veivala vakaveiwatini. Sa dua tani na ka drau dui vakayacora. Baleta e yali tiko na vakacegu. Ia na vakacegu e tiko ga na nona presence na Kalou. Tiko kece kea na ka kece me baleti keda. Sa levu na gauna da nanuma ni da sa yaco rawa ga i valenilotu, sa i koya. Au sa dau wasea vakawasoma na tuakana na gone cidroi. Na gauna sa lesu mai kina o tacina, qai rogoca koya ni sa rogo tiko na meke. Ratou qai kaya, qai kaya o koya vua e dua i kea, na cava e yaco tiko? Na meke. Meke ni cava? Kila na tacimu koya yali, koya sa lesu mai. Na tamamu sa solia vua na robe rairai vinaka duadua, na mama, na ivava, na bulumakau uro duadua, sa moku mai kena. Qai lako na tamana qai vaqo na nona vosa o koya vei tamana. Na balavu ni gauna daru tiko vata tu kina, sega mada ga ni o bau mokuta vei au e dua na me. Ia na luvemu vakalusia kece na nomu iyau, qai o mai mokuta tu vua na bulumakau uro. Qai vaqo o tamana, luvequ, au sega ni kila na ka kece tu qo e nomu. Via dara ga na robe, dara. Via mokuta ga na bulumakau uro, mokuta. Au sega ni kila. A sega dina tiko ni kila o koya. Tukuna vaqo na iVola Tabu vavalagi, his older son was in the field, not in the house. You can be in the church, not in the presence. Ya na ka o diva tiko ga kina na me, na ka imitation. Cawiri wavoki i Suva me dua na nomu vini vovou, lako vei Jamanatasi o Ceisotia, lako vei Tapusi na ivakarau, o totoka, cacauiriwiri, qai mai tini ga vei bargain box. Iko dre tiko ga mai ki na ka imitation. Baleta ni o yali tiko na nona presence na Kalou. Ni o lako na nona presence, he will give you the best. The best. Tukuna vaqo na tama ni gone ya, "Hurry, bring the best robe and put it on him." He is the God of the best. E tiko ga na nona presence na Kalou. Koya sa rui bibi kina. Kua ni valusi gauna ena loma ni lotu. Lako ena nona iserau na Kalou. I vei na nona iserau na Kalou? Nona vosa. Ka kece e tukuna vei iko cakava, o na raica kina na vinaka ni Kalou. The benefits of rest. Ni gauna sa yaco kina na nona iserau na Kalou se na nona presence, e sa yaco mo nona covenant partner. You will be operating in the power of his anointing. O sa na lako voli ena kaukauwa ni nona ilumu. Yani o sa dua tani na mataqali ilumu dau solia na Kalou. Qo na ka rerevaki vei Setani na ilumu. Anointing. Tukuna tale ga Aisea, anointing breaks the yoke. Au sa wasea vakalailai vei ira tiko na noa. Na yacana mai vei keitou na duata. Na ivua. Ni rau rua na bulumakau me rau siviara, ena dau dua na ivua e taqa e domodrau me rau lokataki vata. Na hou yoke gona ya. O Setani o koya the evil spirit. He is the spirit, the evil spirit. O koya e sega ni o raici koya me vaka ga na Kalou. God is spirit. Io, na sega ni cakava tale ga o Setani e dua na ka ena vuravura vakayago, ena vakayagataka ga e dua na yago. E au noqu da vunau tiko yani qo, na Kalou na nona message qo, e vakayagataki au tiko ga to be his vessel. Meu release-taka vei iko the message. Koya e vinakata na Kalou. Io, Setani ya, ni dau vinakata me yaco na lomana, na ka ga e cakava o koya, vataqara yani vei iko na nona ivua. Qai lokataki kemudrau vata. O ira kece na bulumakau ni siviara, o ira na ka e yalomatua, o ira dau biu toka na yasana me droinitaka na laini. E sega soti ni ra bulumakau kaukaua, e yalomatua tiko ga. Koya na ka dogadoga, dau qai biu o koya na yasana tani. Ia o koya qai cebuceburaki yani. Tiko vua na pawa. Koya sega ni via kila na laini, koya kila ga na cebuceburaki. A qai droinitaka toka yani vakamalua ko ka yalomatua. Na ka gona cakava o Setani ya, ni vinakata o koya na lomana me cakava, koya biuta ga ni nona ivua vei iko. Qai droinitaka o koya na laini, iko qai cebuceburaki yani. Io, na anointing, ni lako yani vei, ni lako mai na presence ni Kalou, mo nona covenant partner, sa qai release-taka o koya vei iko dua na ilumu, dua na anointing. Anointing ya, ko qai musuka na ivua. Ka tukuna o koya vei Aisea, anointing breaks the yoke. Sega ni musuka na ivua na nomu qase levu, se na nomu italatala, no. The fresh anointing of the Holy Spirit. Ko qo qai musuka na ivua. Koya e bibi gona kina, meda lako na nona iserau na Kalou. Nona vosa, ke sa kaya ga nona vosa tabu, ko tale ni taro vakasala. Vakatabuya. Ke sa tukuna o koya mo biuta, ko tale ni o via va, qio, au na qai saga, sega. Dua na cauravou backslide, keirau a sota mai Tamavua-i-Wai. Oi, Jisu sa voleka ni lesu mai. Totolo vei Jisu. Lako mai. Io, talatala. Au na qai saga, au na tovolea. Au sa lesu sara. Rua ga na macawa, au lai veisiko i valenibula. Au qai raica dua na keria ni kele yani. Sinai na tamata e via raica na keria. So mani lako tale tu ga au meu lai raica. Na cava mada era sinai kina na tamata i kea. Au raica na cauravou qo. Sa keve galugalu mai. A kunati koya. Au sa raici koya tu sa dua na ka na kena mosi. Baleta au sa domo ni Kalou vua. Na ka ga qai cakava o koya, e sega ni vakatulewa vakatotolo. Baleta au sa Kalou sara tu ga yani meu lako yani vua, meu domo ni Kalou. Sega ni Kalou o yau. Kalou ko talai au tiko yani. Veisau. Sa kila tiko na Kalou na ka ena vakarau yaco. Ni sa sega ni vinakata me rogoca na domo ni Kalou, o Setani sa redi me kunati koya. Mate na gone ya. Io, via kaya tiko vei keda nikua, ni o lako na nona presence na Kalou. Qo na vanua e tiko kina. Koya ko kaya kina o Mosese, au sega ni gadreva na agilosi, au sega ni gadreva na milk and honey, mo ni tiko na Kalou. ni tiko, ena daumaka na ka kece. Kemuni na veiwatini gone, ni tovolea mo ni lako ena nona isera na Kalou. Keda na sa toso tiko mai vua na Turaga, da vakila na dredre ni lakolako, lako ena nona presence na Kalou, ena vukea kina na nomu bula kei na nomu veimataka. Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu ena Lako Yani wase 3 tikina e 17 kei na 19. Curse is the ground. Isa, na siga cava sara ga wasea tiko vei Radini. Wasea tiko vei Radini. Rogoca na, au wili kece mada vakaoti qo. Curse is the ground for thy sake. In sorrow shall you eat of it all the days of your life. Thorns also and thistles shall it bring forth to you, and you shall eat the herbs of the field. In the sweat of thy face shall you eat bread till you return unto the ground. Ya na ivakatekivu wase 3, na gauna sa curse-taki kina o Atama. Au wasea tiko vei Radini, na sa rui titobu dina na loloma ni Kalou. Sa cala tu o Atama, qai curse-taka ga o koya na qele. Me calati Atama na ka. Curse is the ground because of you. Tukuna o koya na vakatubura na kau votovoto kei na soni. Au kaya tiko vei iratou na ovisa, kemudou na sega ni vakaotia na marijuana, baleta sa release mai gusu ni Kalou me tubu. Ka ga dou cakava, dou kauti ira tani ga mai na tara tiko na marijuana vua na Kalou. Da calati ira na curse ya. Au tukuna vei Rusia Tudrau, na gauna keitou lai masulaki koya kina. Keitou lai masulaki koya, au qase levu ni lotu e Selevu, tekivu ni vola levu. Au vakarau tiko me keitou me masu, au qase levu, tukuna o qase levu vei au, qase levu ni Wesele. E qase levu ni license. Kemuni mo ni vosa mada vei komisina e liu, ni bera niu qai masu. Sega, ni sa nomu ruru ga ni, ni vosa ga ni masu. Keitou qai veitabaki ga yani. Ni yalo vinaka. Au kaya, tukuna vei koya me tekiduru. A qai tekiduru o Tudrau, sa qai kaya, na guard of honour koya lako mai tuba ya, sega ni dua na betena. Na veiqaravi vakavanua sa caka oti qo, sega ni dua na betena. Na ka vakabetena ko keitou sa vakarau release-taka qo vei iko. Na ilumu mai vua na Kalou, mo tamata kaukauwa. Ni o sa keitou tabaki iko nikua, mo na vakaliuca tiko na ilumu oqo. Keitou masulaki koya. Oti e dua na macawa sa qiri tale mai o talatala ni ovisa. Kerea o komisina mo drau mai gunu tiva tale na mataka nikua. Io, na siga mo lai caka veibulu. Au sa liu ga vakatotolo veimama ni 7. Me keirau sota na 8. Veimama ni 7 sa tu i kea. Qo vakavinaka ni totolo tale ga mai o komisina. Keirau sota. Au sota ga au sa tekivu sara release-taka vei koya na message, au kaya vei koya, raica. Ke dou sa via valuta na marijuana, dou kua ni guilecava keimami tiko qo na tamata ni Kalou. Me datou na cakacaka vata. Kua ni dou toso ga, ke dou na oca na cavu marijuana. Sa qai talanoataka vei koya e dua mai Kadavu. Keitou lai veivalenilotu ki Tavuki. Ia, dua na cauravou dau muletaki marijuana, ia, vakawati. Se vakawati gone. Na nomu ga watina ni lai gunu yaqona. Sega, lako mai o koya dua na 70 horsepower, rua na waqa. Dua na plastic marijuana. Ruku ni wavu i Vatuwaqa, kolotaka cake o koya na plastic, vuku sobu mai e dua na 30 na udolu. Dauri tale. Qai kila ga o watina ni lai volitaki marijuana ni mataka ya, sa tukuna o koya vei watina, qo lai vunivuni mada i Vunisea, dua na 5 na udolu. Na yakavi ya qai caka kina na veivakalotutaki. Qai solia kina na nona bula na cauravou oqo. E tukuna o koya, i talatala, o yau na kena dau ni volitaki marijuana. Na vosa ni Kalou nikua sa veisautaki au vakadua. Niu dau lako tu vaqo ka meu rogoca na idini ni waqa, au nanuma ovisa qo, au sa rere. Niu tu noqu teitei, so ra veitalanoa mai, ira ga ena koro, sa nanuma tu ovisa, vaqarai yani. Rere. Koya, ni ira kece na tu calata na vosa ni Kalou, ena dau tarai ira tu ga na rere ena veigauna taucoko. Au a kaya tiko vua na turaga na komisina, tou na cakacaka vata. Kemudou vata kei keitou. Na vanua dou via lai cavu marijuana kina, keitou me keitou lai veivakalotutaki kina. Ena rawarawa sara. Qo e tukuna tiko na Kalou, thorns and thistles will grow for you. Baleta na cava? O Atama a calata ga na presence ni Kalou. Na vosa qo Eden, the presence of God. E biuti koya kina na Kalou. Ni calata oya, Sa tukuna mai o Atama na ka e tiko na taudaku ni presence. I Atama, o sa tiko i vei? Ko sega ni tukuna mai ke. Au rogoca na domomuni, au qai rere. Kau talanoataka kina na cauravou ni Kadavu ya. Na rere tu ga ni o yali tu mai na nona iserau na Kalou. Rerevaka na pandemic, o rerevaka na levu ni drugs, o rerevaka na veika sara tu na tiko mai qo. Sa o lako rerere voli tu ga. Ni yali tiko na tamata mai na iserau ni Kalou. Vaka ni da toka na nona iserau na Turaga, da na raica ni dei, the benefits of rest. Tukuna o Atama ya, rogoca na domomuni, au rere, baleta niu sa luvaiwale, au qai vunitaki au. E kaya vaqoka na Kalou, o sa kana beka mai na kau kau a kaya vei iko mo kakua ni kania? Se via kaya beka na Kalou, o sa vakacalakataka beka na noqu vosa? Baleta sa lai tukuna kau sa luvaiwale. Qai kaya vaqo na Kalou, o cei tukuna vei iko? Who told you that you are naked? A sega ni tukuna vua na Kalou na gauna e buli kina, iko Atama, o luvawale tiko. No. Na gauna ga sa yali kina mai na presence ni Kalou. Ni gauna yali kina mai na iserau ni Kalou, iko sa na tukuna vei iko na nomu vakaloloma. O yau dravudravua. O yau tautauvimate. O yau mate ni uto. O yau tubu na dra. E a na vosa kece ni o calata tiko na vosa ni Kalou. Yali tiko mai na nona presence. Kalou ena vakalougatataka nomuni bula. Kevaka eda lako voli tiko na nona presence na Kalou. Tou sauma tale mada ga vakalailai. Oti ga qo tou sa cava yani. Na Maciu wase 11, 28 kei na 29. Tukuna tiko o koya, dou lako mai vei au kemudou vakayadua ga sa oca colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Au wilika mada na kena vavalagi. Come unto me, all you that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke. Rogoca ya? Upon you, and learn from me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your soul. Na gauna o yaco kina ki na nona presence na Kalou, you will find rest. Sega ni o na ravita na macawa ni veisaumi se o nuitaka e dua na tamata. Sa o na vakamatautaka me tiki ni nomu bula mo sa dau toka na iserau ni Kalou. O na qai raica na kena vinaka. Keitou lako, sega ni tukuna qo niu qase levu, sega niu curuma na dredre. Dredre. Vakailavo. Levu na veimataqali dredre e lako curumi. Io, e wali rawa. Au sa dau kaya tu ga vei iratou noqu veitinani, a dau lako curumi dua na dredre, au kaya, dua ga na vanua oqo ena takoso mai kina na Kalou. E sega ni vakatara o koya me balavu vaqo na dredre, dua na vanua ena takoso mai kina. E dau vakatara na Kalou na dredre me da rawa ni liaca na ka taroga na Kalou vei Atama, o tiko i vei? Koya ni sa yali mai na presence, luvaiwale, rere, vuni, e? So sa lai besa na lotu. Baleta nanuma ni sa sega ni dua na ka vinaka tu ena loma ni lotu. Kua ni vakatara na nomu bula mo yaco i kea. Baleta na vanua oqo o na mai sotava kina na Kalou. Veika lelevu ena cakava na nomu bula. Ni o sa tiko na presence ni Kalou, tiko, you will find rest and will discover that the struggle is over. E tiko tale ga na loma ni bai ni Kalou e tolu na ka bibi. Era ni solia vei keda loma ni bai ni presence ni Kalou. Ia, the glory, the honor, ena vakarokorokotaki keda na Turaga. Tukuna tiko vaqoka na Same 91, 15, 16. He shall call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With a long life, I will satisfy him and show him my salvation. Same 91 ya. Nona iserau na Kalou, koya era ni honor-taki iko i kea. With a long life, I will satisfy him, and I will deliver him and honor him. 2007, au lai vakaitavi sara na Buckingham Palace. Sega ni baleta niu italatala. Dua na gaunisala e honor-taka kina noqu bula na Kalou. Levu sara na vanua au raica na nona veilaveti na Turaga. Ia na yaloqu i loma au sa dau kaya tu ga, qo ko kemuni qo Turaga. Qo na ka o ni rawa ni cakava vei ira kece era tiko na nomuni serau. Tukuna o koya, I will honor him, and with a long life I will satisfy him. Na balavu ga ni nomu bula ni o tiko na iserau ni Kalou, he will satisfy you. Veika kece vivinaka ena cakava ki na nomu bula. Ka ga mo cakava nikua, kua ni vakaberabera, lako na nona iserau na Kalou. Kamikamica na matavuvale. Na yabaki sa oti, na ika19 ni Tiseba, sa yabaki 40 kina na neirau matavuvale. Ika19 ni Tiseba. Au se bera ni vidiki radini vakadua. Se bera vakadua niu vosa cataki koya. Ya na ka e yaco ni da tiko ena nona iserau na Kalou. Sega ni noda veicondemntaki. Au tiko na mataivalu qai noqu cakacaka tiko meu dau lai raica na veimatavuvale yavavala. Baleta ya sa lako tu ga na veigauna. Lako ga i Middle East o tagane, kasere, na wa ni koli sa na qo. Lako vakavereverea. Sa qai dau noqu tu mo na lai, dau lai vakasaga me wali na leqa ni matavuvale. Veisiga au sa osooso tu ga. Dua na siga au sa lai sikova dua na matavuvale. A rau dabe dua neitou masu. Au sa qai kaya vaqo, okay. Drau tukuna mada mai na cava. Au namaka tiko me vaqo, keirau italatala. Dau levu ga na gauna keirau sa dau veiba tu ga. Ia meu namaka tiko ya. Au se qai vagani qoka. Na cava mada e leqa? Liu sara ga mai o tagane. Talatala, kila na yalewa oqo, na tamana, na tamata viavialevu duadua nodratou koro. Au kaya, rauta. Sega ni via kila o yau o tamana se cava e dau cakava. Ia na veicondemntaki ni da dau yali mai na presence ni Kalou. Na pinpointtaka sara ga na malumalumu ni watimu. Se bera ni dua e tamata taucoko. Eda tamata malumalumu taucoko. Ia baleta ga ni da yali mai na nona iserau na Kalou, vaqo ko Atama, na Kalou vei Atama. O sa kana beka mai na kau au a kaya vei iko mo kakua ni kania? Tukuna o koya, na yalewa. Raica? Ia na gauna soli kina o Ivi vei koya, koya kaya koya, sa sui dina mai na suiqu, ka lewe dina mai na lewequ. Ya rau tu na presence ni Kalou. Ia na gauna rau yali mai kina i kea, sa kana beka mai na kau, na yalewa ga o solia vei au. Na matavuvale yavavala ni da yali mai ena presence ni Kalou. Rawa ni coba tiko na kola, neketai, dua ni talatala ya sa vaculaki watina, a kaila watina, o talatala sa veivacu. Kaya koya, sega ni veivacu talatala, o Sunia veivacu tiko qo. Ya gona ni da yali mai na presence ni Kalou. Au rawa ni serelaka tiko na lesoni qoka me yacova na bogi. Vakaio ga, lako na nona presence. Na ulutaga tiko, answers are waiting in the presence of God. Tukuna o koya vei Patimeo, na cava meu cakava? Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. A qai kaya Jisu, come to me. Come into my presence. Se via kaya o Jisu vei Patimeo, au sega ni cakava e dua na ka ena yasana qori. Just come to me. Ni yaco ga o Patimeo, tukuna o Jisu, tukuna ga mai na cava. Tell me what you want me to do for you. Na loma ni bai ni presence na vanua ya e rawarawa kina na iwali ni leqa. E rawarawa tale ga na isau ni vakatataro. I want to regain my sight. Kaya o Jisu, receive your sight. That same moment. Rawarawa ni da tu ena nona iserau na Kalou. Ka totoka ya. Marama tudra balavu, fail kece na vuniwai, fail kece na wainimata. Qai lako na presence ni Kalou. Mudu na idavedave ni dra. E ka dina na presence ni Kalou. Talatala, i vei na presence? When you are in the word, in the presence of the word, you are in the presence of God. Na sa wilika ga nomu iVola Tabu. A tukuna mai na iVola Tabu, biuta, kua tale ni wawa. A biu sara ga. Cakava. Kua tale ni wawa, cakava. E? Sega ni ratou tabu na lotu ya, tara na lotu qo. No, no, no. E dua tiko ga na iVola Tabu. Dua ga na tara, dua ga na tabu. E? Da sa lako na vosa ni Kalou, da lako tiko ena nona presence na Kalou na veigauna taucoko. Kalou ena vakalougatataka na noda bula. Sa rauta me tukuna kina o Tevita, e au na noqu voleka ga vua na Kalou na noqu vinaka. The nearness of God is my good. Kena iVola Tabu vakaviti, Sa yaga ga vei au meu toro voleka vua na Kalou. No, kena vavalagi, sharp. The nearness of God is my good. Sa rauta me kaya o koya na Same 27:4. Dua ga na ka au sa gadreva. Oqori ga au na sagata tiko. Au me tiko ga vale i Jiova. Na presence ni Kalou na veisiga kece ga ni noqu bula. Ke na raica na Same 27:1 ki na 4. Tukuna o koya, a rarama ni noqu bula o Jiova, o cei meu na rerevaka? A kaukauwa ni noqu bula o Jiova, meu na taqaya na vuku i cei? Ke ra sa tu veivalu mai na mataivalu lewe vuqa, au na sega ni taqaya se rere. Ke vakayacori na ivalu, dodonu me na vaka kina. Se kaya o koya, e normal na dredre. Ke ra via kena na lewequ, ira ga ra tarabeka bale. Ia o yau, dua ga na ka au sa gadreva. Oqori ga au na sagata tiko. Na tiko ga na vale i Jiova. Same 84:10, e vinaka e dua na siga ena nomuni loma ni bai. E ca e 1000 na siga na veitikina tani. 1000 na siga, tolu na yabaki. Na ka o calata tu ena tolu na yabaki ena loma ni bai cala, dua ga na siga na loma ni bai ni Kalou. Kua tale ni o vakawelewele, kakua tale ni o veimurimuri. Na lako vata ni Kalou, na Kalou, it's a personal decision. You must make a quality decision. Lako vata kei na Kalou ya. Qai Kalou na Kalou ni veiwekani. He's a God of relationship. And relationship requires commitment. You must commit yourself. You must commit yourself. Neitou 1984, sa rau biuta kina na tamaqu kei na tinaqu e dua na vakatulewa me keitou sa dau masu ena 4 na kaloko na mataka lailai, 5 na kaloko na yakavi. That's our personal covenant with God. Na gauna keitou sa tekivu muria kina, keitou sa raica na nona sa veilaveti na Kalou. Au sa dau talanoataka tiko niu a susu mai e dua na vuvale dravudravua. Sega ni rawa ka. Keitou na neitou dravudravua, e sega na itutuvi. Na ibe ga. Keitou davo ga qai dua na ibe. Neitou itutuvi ya. Dua na ka na vakaloloma ni dravudravua. E sa rau qai biuta na neitou qase ya. 4 na kaloko, 5 na kaloko na yakavi. Na gauna keitou sa vakavolekataki keitou kina vua na Kalou, keitou sa qai raica na Kalou ni kauti keitou tani mai na loma ni bai ni dravudravua. Dua na mataka lailai, au sa vaisulu sara tu ga meu sa vakarau masumasu. Sa voleka, vo beka e 2 na miniti me 4 na kaloko na mataka lailai. Sa rogo na tukituki ena mata ni noqu katuba. Au dola yani au raica na turaga na peresitedi, Ratu Josefa Iloilo. Mataka lailai, se qai oti na 3. Ni curu saka mai. Ni daviki. Sa vakacava saka? Ni sa talatala. Na luvequ sa voleka sara tu ga ni mate. Kerea me daru lai masulaki koya. Sa donu, daru masu. Turaga ni vakabula nomuni gone yalewa. Oti na masu ya tukuna o koya, isa talatala. Na inaki ni noqu lako mai, au kila keu talai iratou mai na bodyguard, batabata, mataka lailai, o ni sega ni lako. Au lako sara ga mai me daru mai lako vata. Au kaya, ni sa na lako saka yani qori, sa na bula tu na luvemuni. Au sa na sega ni lako. A curu i tuba na president. Ratou lako tale mai na bodyguard. Iko kila na turaga? Io, president. Se sara ni o rokovi koya. Au kaya, sa vo sara tu ga qo e 1 na miniti. Noqu gauna vata kei na Kalou. Au veiliutaki rau na Kalou vata kei na president. E bibi vei au na noqu voleka vua na Kalou. Dou lako qori, ke sa bula na gone yalewa qori, dou tiko tale kina 5 na kaloko na yakavi, me tou mai vakavinavinaka vua na Kalou. Kevaka e sega, gone yalewa qori ena mate. Ratou qai yaco yani ya, sa bula tu na gone yalewa ya. Qai yakavi, keitou sa mai vakavinavinaka. Au sa raica na president, au qai raica na presence ni Kalou. E bibi vei au meu tiko ena nona iserau na Kalou. Baleta na vakalougatataka na noda bula. So na gauna dau lako mai so na test. Vaka da sa biliga vakatikitiki noda gauna beka ni masumasu mai vale. So na vulagi yaco mai, sega. Kakua ni o lako tani mai na nona iserau na Kalou. Tiko i kea na ka kece e baleti iko. Onataka na Kalou. Na veigauna taucoko. Au kila ni sa mai laveta tu na Kalou na noqu bula, noqu matavuvale. Au na sega ga ni na guilecava ni o koya a vakavuna na noqu vinaka. Au dau kaya vei ira dina, ira kece na tamata, ke kaya o vuravura ni lasu na Kalou, au sa na sega ni veisau. Baleta au sa vakadinadinataka ni o koya dina na Kalou dina. He is my source. Koya na noqu vinaka. Koya vakavuna noqu mai qase levu rawa ena loma ni soqosoqo lotu oqo. Dua na ka dina. Eda tiko ena nona isema na Kalou. Maybe we're going through troubles, battles of life, circumstances. I want to tell you, the good news is, just come into the presence. Lako na nona isema na Kalou. Na vanua qoka e waraki iko kina na nona vinaka, the goodness of God. Dou lako cake mai na worship team. Vakarau dou sa tiko na worship team. Vakarau dua na sere. Ke sa mai luluqa na nomu bula ni veiwekani, your personal relationship with God. Eda vakavinavinaka ni se solia tale vei iko e dua na chance mo yadrava bula na mataka nikua. Ke se sega sara tu ga ni dua na gauna o a vakaio kina mo lako ki na nona iserau na Kalou. Kerea ni o biuta na siga nikua me sa dua na siga ni nomu veiyalayalati vata kei na Turaga. Na gauna sa cancer tu kina o Radini. Stage 4 na cancer ni sucu. Sa kaya o vuniwai, rua ga na macawa sa na mate na watimu. Au qai claim taka vua na Kalou niu a tu ga na nona iserau. Turaga, au se cauravou, au sa qaravi kemuni. Era lako na cauravou ena veilasa vakavuravura, au sa qaravi kemuni tu ga. Baleta Jemesa 1:17, na veika vinaka kece e taka mai cake. E tabu ni o ni vakatakara mai noqu matavuvale na cancer, ni vakabula na watiqu. Na rua na macawa ka tukuna vuniwai ni na mate na watiqu, qai yali na cancer. Sa oti tale qo e 30 vakacaca na yabaki. Se bula vinaka tiko o Radini. Baleta niu vakamareqeta meu tiko ena nona iserau na Kalou. A na ka au dau wanonova vei ira na italatala qase. Au sega ni tamata dredre ni veiliutaki, ka ga ra via cakava, ra cakava. Ia niu sa raica ga e dua ni sa via kauta na nona ilakolako me yali mai na presence ni Kalou, a na vanua ya au na valu kina. Dou kila that God is my source. Koya na ivurevure kece ni noda bula. Koya na veika e taka dina mai vua na ka kece me baleti keda. Tovolea mada, na qai raica. Kemuni na vakarorogo mai valagi, veiyasai vuravura, na veiyasai Viti. Sega tale ni dua na loma ni bai vinaka me vaka na nona loma ni bai na Kalou. Vanua ya e tu kina na ka kece eda vaqara tiko ena vuravura oqo. Me vaka au sa kaya oti na ka e kaya o Tevita, na nona voleka ga vei au na Kalou na noqu voleka vua. Kaya o Jemesa, dou toro voleka vua na Kalou, ena qai toro voleka mai vei kemudou o koya. Draw near to God and he will draw near to you. Tucake vata kece ena mataka edaidai. O iko ga vua na Turaga. Vanua duri tu kina qori, okata me dua nomu icabocabo ni soro, tukuna vua, Turaga, au gadrevi kemuni. Tukuna o Mosese, au sega ni gadreva na milk and honey. Au sega ni gadreva meu raica na dradruka na meca. Au gadrevi kemuni. Kaya na Kalou, my presence shall go with you. I will give you rest. Hallelujah. That's where you belong. In your presence. ivalu sa valuti tu ena vuravura oqo. Iko keimami sa rogoca na kena iwali. Na nomuni qai serau ga na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Ni Kalou vakaituvatuva, ni Kalou yalodina ena nomuni loma ni bai ga na Kalou. Na ka o ni kaci kina dou lako mai vei au. Ke dou vakayadua ga sa oca colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Nodra bula na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. So beka era tiko na loma ni valenibula. Na vakalevu ni ra sa vakaio me ra lako ena nomuni serau, ni sa veivakabulai na Kalou. So e sega ni rawa tiko Turaga na veika era valuta, era sa druka tiko ga, vinaka vakalevu nikua. Sa tekivu tadola na katuba ni qaqa ni ra sa yaco ena nomuni serau na Kalou. So beka Turaga era sa nanuma tu me ra veitalatala vakamatavuvale. Sa na tekivu tale Turaga e dua na ilakolako vou ni veilomani ni ra sa yaco mai na nomuni serau na Kalou. Na vakalevu so ra sa lako curuma tu na bula e dravudravua. Sa na mai vakalougatataki na nomuni serau na Kalou. Turaga ni maroroi ira ena loma ni nomuni serau. Vakadeitaka tiko vei ira Turaga ni na tiko vata kei ira. Ka solia tiko vei ira na nomuni vakacegu. Na vakalevu sara nomuni rogoca na neimami masu. Neimami masu tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito. Na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Da mai sobu tale na mataka edaidai. Vakarau meda na soli. Giving is a part of your worship. Giving is a part of your honoring God into your life. Da vakarogoca na ivakatavuvuli. Sega ni ka me rogoca me qai, it's part of your life with God. Tukuna o koya e soli, da qai soli tale vei kemudou na ivakarau vinaka. Tabaki sobu kuraitaki vata vuabale. Me dau solia na tamata na lomaseremudou. Veika kece, everything starts with the seed. Na veiyalayalati makawa, na vakatekivu vola kina o koya, na vakatubura na kau vakavuana, na tiko na serena, with seeds in it. Seed e rua na kena ibalebale. To be multiply, kena ikarua, to produce after its own kind. Ni sa teivaka dua na sere ni meleni, o koya me na solia mai. Dua na meleni, dua na udolu na sere ni tale ni meleni, mai na vica vata na vua ni meleni, to be multiply. Ya na ibalebale ni seed. Vakatekivu 8:22, while the earth remains, seed time and harvest. Na loma ni bai, from the seed to the harvest, tiko e loma e dua na vosa, time. Mo na waraka kina na ka ena cakava na Kalou. Masu, vakalougatataka na teiteivaki ena bogi mataka edaidai. Me vakadrau, vakaudolu, vakamilionitaka lesu. Sore ni kau, sa sore ni kau Turaga ni nodra valuta na dravudravua, sa sore ni kau ni kena tadola na katubaleka kece mai lomalagi. Sa sore ni kau Turaga me ra kana mamau ka vo. Sore ni kau ni kena vunauci na dauvakacaca, kena botani na taga e cicila. Ia mo ni na laveti na Kalou ena nodra bula ena veisiga, ni o ni sa vakalougatataki ira. So beka ra tu mai valagi, ra via teiteivaki na nomuni loma ni bai na Kalou, vakalougatataka na nodra bula. Mo ni rokovi kina na Turaga, keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Sa vinaka, sa da mai soli sara. vei keda e dua na lesoni meu na vunau kina vakalekaleka vei keda ena mataka ni siga edaidai ka tiko mai na Veiyalayalati Makawa. Na ivola ni Vakatekivu. Wase 5, tikina e 23 ki na 24. Na italanoa ni dua na turaga e dinata vakavinaka na nona bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Vakatekivu wase 3, 23 kei na 24. Ka tiko na kena rogo. Ni vosoti au, Vakatekivu wase 5, 23, 24. Vaqo na kena rorogo vakaviti. Ka rau sa dau lako vata kei na Kalou ko Inoki. A sa yali eke ka ni sa kauti koya tani na Kalou. A sa bula ko Metuisela, ni vosoti au. Ia na yabaki kece ga sa bula kina ko Inoki sa 335 na yabaki. A rau sa dau lako vata kei na Kalou ko Inoki, a sa yali eke ni sa kauti koya na Kalou. Kena iVola Tabu vavalagi, and all the days of Enoch were 365 years. And Enoch walked with God. He never tasted death. He was not, for God took him. Bera tiko niu na vakaitavi, talega se Lomaiviti, dua tale na ka ka vakaraitaki. Qo na italanoa ni dua na turaga ka sega ni tovolea na mate. He never taste death. Baleta e tukuni tiko qo ni o Inoki rau dau lako vata tu ga kei na Kalou. Eda rogoca tiko na itukutuku me baleta na presence ni Kalou. Qai talanoataki tiko kina na kena italanoa na turaga oqo, o Inoki. E sega ni tovolea na mate, qai volai toka i kea ni qai vakadewataka. Dua tale kena vakadewa, he was translated. Ni sa kauti koya na Kalou. Sega sara ga ni tovolea o koya na cavuka ni cegu. Sega tale ga ni tovolea o koya me davo bogi vica tale ena ibulubulu. Koya mai na nona taubale tu ga ni rau lako vata kei na Kalou, sa kauti koya na Turaga. Au tovolea meu raica na bula ni gadreva na vinaka. E sa tiko dina ga ena loma ni bai ni Kalou. Tukuni tiko vaqo ka ni rau dau lako vata tiko kei na Kalou. Na gauna kece e vakaraici koya tiko kina na Kalou ena vuravura, me raica e dua na ka me rawa ni mana kina na nona kaya o koya vei Noa na Vakatekivu 6:3, sa na sega ni veileti tiko na yaloqu vata kei ira na tamata. O koya qoka, au sa yalana kina na nodra bula na tamata 120, me yacova na gauna e lesu tale kina me lai kuvu ni soso. Vakaraici koya tiko mai na Kalou. Sega sara ga ni dua na ka e raica kina me biuti koya kina kei na qele, me lesu tale me lai kuvu ni qele. Me vaka na nona lawa na Kalou na Vakatekivu. He never taste death. He walked with God. Kena ibalebale, e sega ni baleta ni a tukuna na Kalou vei Inoki, cakava tiko qo Inoki, o iko na qai kau bulabula. No. Sega sara ni rau a veitalanoataka. O koya e cakava ga me mai bula tiko ga ena nona loma ni bai na Kalou. Kaya na Kalou, lako mai. You never taste death. Baleta ni lako vata tiko kei na Turaga. Rawa beka ni mate sa lako tu nikua na veivakalolomataki ni vu ni ca. Na bula ni veimate lelevu sa lako tu mai vuravura. Na bula ni dravudravua, na kakaseresere ni bula. Qo ni da sega ni tovolea kevaka eda lako vata tiko ga kei na Kalou. E normal tiko me na yaco tiko baleta na vakataotioti ni gauna sa tukuna o Jisu ni na levu na dredre. Na tubu mai na ivalu, veibolebolei na veimatanitu, vakalevutaki na ivalavala ca, na mate eso, na uneune, na lako mai na cagilaba. Na ka kece qo sa yaco tiko nikua, ia na sega ni o na tovolea ke o lako tiko vata kei na Kalou. Tukuna tiko na Kalou vei Malakai, ena tiko na gauna o na kila ni duatani tiko koya e qarava na Kalou. Duatani koya sega ni qaravi koya. Ena duatani tiko. Au dau talanoataka tiko na gauna sa ra lako mai kina me ra mai vodo i Luvuluvu na waqavuka. Sa kaba cake sara ga na talatala mai Solomoni me lako ena loma ni waqavuka. Qai vosa vua na Kalou, sobu. Saumaki tale na italatala. Sobu, ratou taroga, dua na ka o ni guilecava? Sega. Dua na leqa? Sega. Koya me vodo mai ya, me kele ga i Nadi, connecting flight, Solomoni. Ke sa calata ya, calata na connecting flight, na lako i Solomoni. Sa rogoca ga o koya na domo ni Kalou, baleta ni rau lako vata tiko kei na Kalou. Yaco e nona vale na italatala, dolava na retio, sa kacivaki tiko mai kea na crash ni waqavuka ya, mai Delailasekau, mate kece. 99% na lotu vaKarisito tu i loma ya. Sega ni lako vata tiko kei na Kalou. Sega ni tovolea kina o koya na mate. He never taste death. Dua na cauravou vuli pailate. Ratou vakavuvuli tiko mai o pailate, ko veivakavulici o koya, na cauravou qo vata kei na dua na gone yalewa. Yaco mai Labasa, sa vakila na cauravou qo ka dua na message, kaya o koya vua na qasenivuli ni vuli pailate. Au meu sa soqo toka mada, drau wavoki, drau lai lesu mai, au qai mai vodo tale. Nodrau cawiri ga na qasenivuli vuli pailate qo vata kei na gone yalewa ya. Crash ena dua na delana ya mai Labasa. Rau mate ruarua. Baleta ni da lako tiko ena mata ni Kalou, ena sega vakadua ni dua na ka vaya ena yaco ki na noda bula. Na Kalou ena dau solia vei keda na warning. Me rawa ni tukuna vei keda na sega ni rawa ni na vakatautauvatataki iko vata kei ira qoka. Ena duatani tiko na tamata ko e qarava na Kalou. Vakatau vei iko na nomu digidigi ena mataka ni siga edaidai. Au kila ni ka dina na bula nei Inoke, matai ni tamata me sucu mai vakatamata, ia sega ni tovolea na ibulubulu se na mate, baleta ga ni rau dau lako vata tiko kei na Kalou. Raici ira kece na tamata era dau lako vata kei na Kalou. Na veika era lako curuma, Aisake, na dredre ya, na gauna sa lako curuma kina o koya na dausiga. Ia baleta ga ni tiko na Kalou. Loma tu ga ni dausiga oya, sega ni tau na uca, dausiga tu ga, liba na ivakatagedegede ni vutuniyau. Kauti koya kina na Turaga, baleta ga ni rau lako vata tiko kei na Kalou. E dua dina na ka kamikamica kemuni na wekaqu, meda sa vakaio ga, meda lako vata kei na Kalou. O Paula ni lai tovolea, o koya e dokta ni Vola Tabu, e loya, nona ivakatagedegede ni vuli, loya ni palimedi, turaga levu ena nona vanua. Gauna sa mai tovolea kina o koya na qaravi Kalou, tukuna o koya, au sa okata me benu, de ni manumanu na ka kece ga, sa noqu ga na Karisito. Meu kilai koya kei na kaukauwa na nona tucake tale mai na mate, me keirau vakatauvatani vata kaya. Gauna sa mai tovolea kina o koya na kamikamica ni nona lomanibai na Kalou. Toso tiko vua na Turaga me lai yacova nomu sa vakila na lomanibai totoka duadua ni bula ena vuravura, na nona lomanibai ga na Kalou. O, e duatani na lomanibai ya, sega ni na vakamacalataki rawa. O na qai vakila ga ni o sa tovolea. Tukuna vaqo ka na kena veisautaki na wai me waini. Qai kaya o Meri, ka kece ga ka e dau cakava. Gauna sa lai veisau kina na wai me waini, sa tovolea o koya na chief waiter. Ni sa veisau na wai me waini, qai veisau sara ga me best wine. Tukuna vaqo o koya vakadoluta, o koya na koya vakamau. E Jutia ni dau cicivaki na soqo, dau liu mai na waini vinaka, the best, the good wine. Oti sa qai muri mai the cheaper wine. Ia qo sa oti the good and the cheaper. Sa qai basika the best. Qai ra vakataroga e kau mai vei. Tukuna vaqo na Joni 2:9. Ira ga era taki, ira qo era kila. Sega soti ni bibi na yaca ni lotu o lewena. Sa na itutu vakalotu e yacova. Na ka bibi mo tiko ena nona lomanibai na Kalou. Na vanua e tiko kece kina na ka e baleti iko. Tukuna vaqo na iVola Tabu, Inoke, he never taste death and God took him. Dua tale ka na vakadewa, and he was translated. Veisau wale ga na vosa. Vuravura, vakalomalagi. A na ka ena cakava na Kalou. Ni o sa tiko na loma ni bai ni Kalou, o na duatani tiko. Vanua ni nomu cakacaka, na vanua vakaitikotiko kina, loma ni nomu matavuvale, veiwekani, o na duatani. Baleta, tukuna tiko na iVola Tabu ya, ni na duatani koya e qarava na Kalou, duatani koya sega ni qaravi koya. Au sa vakamasuti iko. Lako ena nona loma ni bai na Kalou. Tucake vata kece ena mataka edaidai. Varau dua na sere vei keda. Au kila ni na dua tale na vanua. E mosi? Na 2 na kaloko. Mo na lai vakaitavi kina na siga levu qo. Ni bera na yakavi da na lai sota yani, veisureti na yakavi, da na lai sota tale yani na loma ni rara. Me vakacavari tiko kina noda program ni noda mai sota tiko. Kakua tale ni o vakawelewele, ke o sa vakawati, kemudrau vakaveiwatini. Drau biuta e dua na gauna mo drau dau dabe kina na mata ni Kalou. Drau laiva e vica na siga mo drau dau lolo kina vua na Kalou. Levu ga ni noda vakaio meda toro voleka yani. Na nona vakaio na Kalou me vakavolekataki koya mai vei keda. Da rogoca, Enoch never taste death. God took him. Sega ni tovolea vakadua o koya na mate. Ni sa kauti koya na Kalou baleta rau dau lako vata tu ga kei na Kalou. Dua vei keda na sere, worship team. Kerea na talatala qase na Central, Suva, na Central East Division. Qai tinia tiko vei keda na lotu. Vakanamata taucoko mada ga vua na Turaga ena mataka nikua, ni veisiko tiko o lomalagi vei keda. Kila tiko o koya na ka o lako curuma. Kila tiko o koya na ivakarau ni bula. Haleluya. Nomuni sere, domoni ka domoni dina, mo ni vosa ga mai. Haleluya. Vakarau me cava tiko vei keda na soqoni ena mataka ni siga nidai. Kakua ni o vakaweleweletaka na ka e vosa kina na Kalou vei kedaru ena mataka ni siga nikua. Koya e kila na ka o lako curuma. Kila tiko o koya na vakanananu ni lomadaru ena mataka ni siga nidai. Na ka e yacova tiko na nodaru bula ena mataka ni siga nikua, e takoso tiko kina na Kalou ki vei kedaru. Da gadreva dina tiko na vinaka. Da gadreva tiko me saravi na veika vou ki na noda bula. Ia na dina kei na rarama ni vosa ni Kalou ena mataka ni siga nikua, me cala o kedaru, me donu duadua na Kalou. Rawa ni daru kauta mai na nodaru itutu vakalotu. Rawa ni kauta mai na nodaru dodonu ga vakai kedaru. Ia kaya tiko na vosa ni Kalou, ni lasu kece na tamata, e dina duadua ga o koya. Kevaka o vinakata na vosa ni Kalou oqo me cakacaka yaco ena lomadaru ena mataka ni siga nikua, daru vakacalai kedaru me dina duadua ga o koya. Taucoko e lodaru vua na mataka ni siga nidai. Se cava na ka e lako curumi tiko oqori, nomu cavuikalawa, na imatai ga ni cavuikalawa, o sa vakila na vakacegu ni Kalou. Ka ga me daru vakayacora, daru ciqoma, maroroya vakavinaka na vosa ni Kalou. Nodaru ivotavota ena mataka ni siga nikua, ena vakadeitaki kedaru ena mataka ni siga nidai. Turaga, cauravou, goneyalewa, marama, solisoli, qo e dua na mataka talei vei kedaru. Dina beka ni daru mai lotu tiko ga e dua na vanua, sega ni ra basika kece beka mai. Ia daru vakavinavinaka ni tiko na Kalou, e tiko na veivakataucokotaki. Ni tiko na Kalou, e tiko na bula. Ni tiko na Kalou, e duatani tale na sala o na muria ena mataka ni siga nikua. Sa na sega ni o muria me vaka na nomu a lako mai na mataka nikua. O sa na lesu duatani tale na sala ena nona veivakarautaki na Kalou. Baleta na Kalou e kauwai vei kedaru na mataka ni siga nidai. Qo e sega ni dua na parokaramu wale. Qo e dua, sega ni dua na porokaramu e tu vua na vuravura. Qo na porokaramu ni kila o lomalagi. Kauti iko duadua mai ke. Me rawa ni o lesu e ke. Sa o lesu ena vuavuai. O lesu ena tatamusuki. O sa na lesu mo tamata duatani tale. Ciqoma na vosa ni veivakalougatataki ni Turaga ena mataka ni siga nikua. Ke nomu na vosa ni Kalou ena mataka ni siga nidai, lako cake mai ni laga tiko vei keda na sere oqo. Soli iko taucoko vua na Kalou ena mataka ni siga nikua. Lako tu qo cake mai. Kauti iko cake mai ena mataka ni siga nidai. Daru mai masu vata ena mataka ni siga nikua. Aleluya. Ena lomani bai duadua ga na Kalou. O, tiko kina na vakalevu. Tiko kina na bula. Io. Thank you, Jesus. Oh. Thank you, Jesus. Daru kauti kina na lomani bai. Na nona iserau e tiko kina na vakalevu. O, io, Turaga. O, me vakavinavinakataka. Ni vosa tiko. Hallelujah, hallelujah. O, io, Turaga. O, na lomani bai. Io, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga. Thank you, Jesus. Laveta tiko na ligamu ena mataka ni siga nikua. Qori na liga ni qaqa kei na liga ni nomu surrender-taki iko vakadua vua na Kalou. Ni bera ni o cavuikalawa lesu tale ena nomu vale se na nomu itikotiko ena mataka ni siga nidai, e dua tani tale na ka ena laveti iko na Kalou. Ke o lako mai na tauvimate ena mataka ni siga nikua, nikua na mataka e veisereki. Nikua na mataka ni nona veivakabulai. Vakayago, vakayalo. E na caka vaka na Kalou e dua na ka mo na sarava, mo na tukuni yalotaka. Na Kalou oqo se bula tiko ena gauna oqo. Ena bula tiko ga ena tawamudu. O, vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu. O, mo ni vakarokorokotaki, mo ni cecere. O, lave tiko na liga qori, lave tiko. Laveta tiko vua na Kalou, vakavinavinakataka. Haleluya. Kakua ni o raica lesu tale na sekodi sa oti. Kakua ni o raica lesu tale na miniti sa oti. Kakua ni o raica lesu tale e dua na ka o malumalumu kina. Nikua na mataka ena dua tale, tevuka tale vei iko na Kalou. E dua na drau ni veva vou, na ilakolako vou, na ka vou, na ka ena dua tani tale, Turaga. Na veika e vakarautaka na Kalou ena nodaru bula ena mataka vinaka ni siga nidai. O, vinaka vakalevu. Keimami tacake vei kemuni, Turaga. Keimami sa kauti keimami yadudua mai vei kemuni. Keimami kila na vakacegu, na qaqa, na bula e tiko ga vei kemuni. Na rarama ni dina kei na kaukauwa ni nomuni vosa a buli kina lomalagi kei vuravura, kei na ka kece e sinai kina, Turaga, e rawa kina na bula, ia na bula e vakalevutaki sara. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni era lako mai na siga nikua. Duidui ni sala, duidui ni vanua, duidui ni draki e lako curumi. Ia keimami vakavinavinaka, Turaga, na nomuni vosa sa tu kina na bula. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki, Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, o ira taucoko era vesuki. Vesuki na veicava soti ga Turaga era sa sereki taucoko ena mataka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisereki. Era lako mai ena tauvimate nikua, era sa vakabulai ena kaukauwa ni yacamuni o Jisu Karisito. O ra sa lesu ni ra sa bula vinaka. Na veidraki taucoko ni tauvimate Turaga sa yali vakadua ena kaukauwa ni yacamuni o Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Na gacagaca, na viciko, na sui, na kuli, na tiki ni yago kece ga mai na qaradelana ki na qeteqete ni yavana. Sa ia na veivakabulai na Kalou. Sa druka o vuravura, o Setani kei na nona ilawalawa. Vinaka vakalevu na nomuni veivakadeitaki Turaga. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu na qaqa. Vinaka vakalevu na bula ni matavuvale. Radini, o ratou na liuliu ni matavuvale Turaga, ratou na isolisoli, na kawa Turaga, era kune kalougata, era kune ka lelevu. Baleta na cava? Sa mai teivaki kina kena sorikau me keimami ciqoma Turaga na nomuni vosa, ka keimami sa kune kalougata ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga na nona bula taucoko na luvemuni. Duidui ni vanua era dui gole mai kina. Turaga, ra biuta mai vakatikitiki na veika kece era lako mai vei kemuni na neimami Kalou. Sega ni baleta ni ra lewe ni soqosoqo lotu, sega ni baleta ni ra rogoca tiko na bogi ena kena veisureti. Era lako mai ke na nomuni veiyarayarataki ga mai na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga nomuni tamata. Vakadewataka tiko na lomamuni. Vinaka vakalevu na ilumu na kaukauwa. Ni vakalevutaka na ilumu, ni vakalevutaka na kaukauwa, na vuku, na yalomatua. Ni vakalevutaka tiko na qaqa Turaga, me rawa ni yaco tiko ga na lomamuni, me tuberi vakavinaka tiko kina na luvemuni, o ira na Isireli, me ra yaco tiko ga vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na veivakadeitaki. Vakalougatataka na nodra bula na nodra matavuvale, me ra kune kalougata, kune vakacegu tiko mai vei kemuni. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na veivo ni porokaramu e vo tiko na siga levu edaidai, ena yakavi nikua. Ni na laveta cake tiko ga na kena kaukauwa. Ni na laveta cake tiko ga Turaga na qaqa. Ni na laveta cake tiko ga na nomuni veivakabulai. Ena duatani tiko ga Turaga. Baleta ni o kemuni dau cakava na ka vou. O Turaga, ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, vakarau vei keimami na lesu tale tiko yani. Vinaka vakalevu Turaga na veitiki ni gauna sa vo oqo Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki na nodatou bula na praise and worship team. Vinaka vakalevu Turaga, neimami vata na nomuni vakacegu. Turaga na Yalo Tabu, vinaka vakalevu na nomuni tiko maliwai keimami. Vinaka vakalevu Tamaqu ni sa rogoca tiko na masu oqo. Masu ena vakavinavinaka sega na tani ena yacamuni o Jisu neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Amen and amen and amen and amen. Vakacobocobo taucoko mada ga vua na Kalou ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Vakalougatataki keda tiko na Kalou. A laga tiko mada ga vei keda e dua na sere ena mataka ni siga nikua. Kevaka e tu so na ka me na kacivaka o talatala qase, qai lako cake tiko mai. Laga mada ga e dua na sere. Da vakavinavinakataka mada ga kina na Kalou ena mataka ni siga nikua. Lululu sara tiko vei ira na wekamu, na tacimu, na ganemu. Bless-taki koya ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Laga mada ga vei keda e dua na sere ni da vakavinavinakataka tiko na Kalou. Haleluya. Sureti iratou sara tiko na dauniveiqaravi ke tiko na ka me na kacivaki. Ra ni kacivaki tiko qo me ra ni matata tiko vei keda na veika eda na lako tiko kina ena mataka ni siga nikua.